nga nai o le tai au Ame o le la ua punitia po I puau E sau malu e wha susu I lau la au Sa sala le punga la au matala uau E tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whao popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le leu aso o ai nei Samoana Le sua malie o le vine ula Mapauponga o le lupe lunga o le moso oi pula Le langa ali ua pua ina mai lona manongi E aso o ua foa ina I le Samoa moni E tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whao popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Faafetai Le tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whao popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Tala le lei o aso o ai nei Samoana Le tio fo I Samoa whai o na tai au Le amatanga o le aso whao popo o le olanga Le tai au nai matani uwhea ngai ma le ata Le tala le lei ua so o ai nei Samoana Ia I Taunu'u Samoa le ua tau mai le folaunga fo'i ia ma le savalinga o le soifua I nā le ola I nei ua mawai atu le aso ananafi ia o le aso ngafua po le aso lona lua o le vai aso sā mantua fo'i le istatu por kalame ananafi ona le sā o whainga ruanga le sā o tautua atu le aso sā ona sa tuatua noa le tatou tautua le aso ananafi ia ini vaenga le marfia na le mafuai na le statu Auaunaga le aso ananafi peitai ia le foua o safa ia tu le nei aso o le aso fia le nei o le aso na so valu le masina o kitopa
Ia le fuila ua whao tuaila o tātou Auaunaga. Ia, te nane lau whita whaafonga Samoa i so se tawhore nei lalo langi. Po o fea se vai panoa o le nei ke lope o lo omwhai ona whaafonga maima langona mai ai ia la mātou tautua. Ia Faafetai i le atua, mauawa noa lei, ia tātou te toe whelo ese mai li teimi fo i muli ia sa o tautua ina ilo tō pa ia ma lo tō mamalu. I fo Nisi o Mataupu fo weanga iai ia mawhauwhaunga, ia manga iai ia le tautua tau mwhailawa e whaailoa i lo tō pa ia ma lo tō mamalu i mea o lo tupu i ma o le lalolangi. Ia e maise lava ia le tātou lava lau whanua. Le ngata o le tātou waai le lau te lenga o le atu lau ma le lalolangi. Ia a e pe patino lava ia le tautua ma le waai i tutonu o le loto i whale o le tātou lava Taunu'u. Melea, ia le tātou o le a telepia ni a tātou upu ma ni a tātou Tala. Ia pe a mai a ia si a tātou tamai tātou wanga i lo tātou mataisili a ve iai o tātou leangang Faafetai o le whaamanu ma le whanetanga. Ia e tusa o lana tausinga le mawai i loso i fua. Ma lo wola ma le lau te lenga o i tātou uma. Ia ua mawhai ai o no tātou o lia ua o le mea moni. Ana le finangalo le tua te au lia le so. Ma lo o fo i tangata. Ia e whapena ala o na whai. Ale ala mea lei o na pese fua. Ia ala na pese le tangata o le nganga Faafetai. O na lona so i fua ma le au malosi. Tai mai ai lo so i fua ma lo wola. Ma foi un tatu dia Manuia mele tatu afe ia te ia se pese ia ma te pena tatu taro a matari tatu mali Auaunaga. Yo ero matou atua fetalai mai pea la uafi. Au le anganga Faafetai i o matou loto. Pe atusa malouanga le lei fai pea i lo matou ola. Faafetai lau tausinga e le tae au se i o le Afiafi. I le mumu o le la ma le malu o le po. I le ala ma le taoto i fo. Le atua Faafetai tele. Faafetai lo wanga le lei. Tai lo tausi mai i o matou ola. O le aluatu ma le fo i mai fe au mga ruenga o matou whanau fo i le watu i whale aonga ma toi taliu mai a inga. Faafetai tele. Ia, a ore nei fo i aso ma ona tiu te whai ma le li le whai e le tangata se mea. A ore wala au ia te oi. Ia, ma futaina le tautua ma le Auaunaga o le a whai nei. Whamangalo i matou i ni me o matou se ma le anga i le li I lo tātou wāwhia ngai whamangalo lava i o matou tangata. O ani meo mawhaia o no matou whaia. Vi ia oe ai au o matou tangata i lo sua whaia su o le mwala au ai. Amene.
Ia, ia le talitonunga sa mo le ua. Sau ilangi ia le viinga ma le whanetanga. Tātou Faafetai i le tua, tātou patipatia, lana tausinga ia te oe mau. Ma fuai ia on tātou lia Manuia aso lua. Ona nafi le aso mfuere i tātou porkalame le aso ona nafi. Ia, o le lava ua whangasolo o siria marasfurusu tasu lua aso talu na suia mai le tau ia i mātou mai le summer anga i le fall. Ia, le fua iel tūlanga fule le ua le tau o le tele na whaki. Whaki po le tūlanga fule le puaoa. Pi o le aso na nafi le Afiafi. No anga ia tuai i le malai Vale momoli ia Mataupu le Vale. Ia e pe whapena tau le iloa le awala. Tau le iloa le awala i le pongi sa pe ua foi. Pua oe o foi ia kam foi praita ta moli. I le por tula le fitu ono fitu le Afiafi. Io e no tu ai le fale ma nga ia tu na vale le ale va inga na va ai ai o foringa io le tau tatu te lo ai wala lata mai le time of Thanksgiving Christmas ma le tau sanfo ile nei atu no ma le fesu ia inga o le tau le la utato ia le vai time o le fall ia po le autumn ia i tatu New Zealand Australia ia pi uma New Zealand Australia o le wanga i le tau fo le totongo o le ua to ulu rau la au ne. Tatu wa aila ia i mo le o fofongi o ngā luenga mamana, fofonga mamana ro tatu o tua. I le ese o i tūlangi, o lea vaenga o laulangi, ese fo i le tau, e ta milo mea ta milo i ma le tau, ai tu mau e o mai o na nafi o nei, si o i le lumanai. O le winga foi ia pela o le ua vala o taimi le loa i tatu i nei o le ua le fall o te lo o le me foi le ta ua tatu o le to ulu o laula au e Fasa o mai au New Zealand Australia pe fa pesel pe uma New Zealand Australia le ua nga i le latu tau o ese ma le tau malulu le ua o le tau foi le tau o le totongo la au po le spring Fasa o mai au se si pe fa pesel o tala me se autona o lo no foi New Zealand Australia o nei o le fall o le toulu o laula au o New Zealand Australia o le totongo vai vela i e fesuia inga o le tau le ngata la o le totongo la au po le spring o le fall po le toulu o laula au i nei America o le afoi o le uniqueness le o le taua le o lo tatou malama i le creation ele ngata na sui e malulu ile tau mafanfana o winga fo i ma meo le natura winga fo i ma meo le natura ele le vai le nei le fesuia ingo meo le fofonga e o fofongia ai pa leni me uma ile va ai toto ai leo nei America ma le nei tu la lolangi leo ve temi o le to ulu o laula au o leo i nai New Zealand Australia ma nisi vanga lalangi i le totongo o la au spring tatou le autumn neu i tatou po le a lea fesuia inga o le mamana leo le ngā luenga fofo e whamatala ma i ati o e mau natura o meo le soifuanga tu mau mea ia tau te feo tia feo o maile sia ngā tupulanga e le fa pe saure stupulanga oso te oso fa fo se i maile lai le tu sai faia o tau tu nga tupulanga malesi ia fe nga tupulanga te tu mei tatu feola e ai Samoa e oso maile lai se sai i le tu se sai ia fie se lau nga tupulanga o le foi me o mai fa un lolang se tatu te le loa le se sina te loa na mea tu o mea ngata i le tua le an mele tupu ia tatu ia mai le foi o mai valoanga lea foi o mai valoanga lea foi o mai valoanga ana ona tatu vava ai to ai se o mea ngata i le tua ai tatu assignments na o mai mua tatu go through ai o le mea i o le toe o mai o le
Le o mai o toe fio mai whaalua o Yesu. Ele se mea o ele se mea o ele se mea tatou. So ia tatou te nonofo, ma whai le ngā ruenga a le tu. Ia la tatou whai la ngā ruenga a le tu. E la kako me kau make whapengi whai. Le winga wha le tonu rau tatou. Ana malama le tangata I lona na tura wha le tangata na whausi ai le tangata. O kua ma milionga. A longa ponga. Wa whaia I tātou e le atua I lona na tura wha le atua. I le au I ele na tura o le tangata. Our time, we don't know God's time. Tātou te leilo o le taimia le atua e whafo ma le taimia le tangata. Aua ala tam whai le taimia tātou le tutonu. Tam whai e tau mate le taimia le atua e whafo mai ma le taimia a tātou. O whafo, na te Afiafi whapea o tātou le taimia le tangata. E malama le leile taimi lea le atua. Ia oe tangata lea mai fis lea. Taimia tātou lea, mea la poto lea. O le taimia le atua. Lea e whafo ma le taimia o tātou. E le I loa la le taimia tātou. Le taimi le I whafo. Aro na ponga o kako. Tau mate taimi le Taunu'u le taimi le I whafo. Tau whaile tangata tau mate le taimi le I whafo. Ngai simple example sia, tau te tilo iai. Ma aua ai ni o tātou vave tali tonu wina. Le tangata maana valoanga. Ua fia ni valoanga. Ua fia ni kalesia, ua le whaatau wina valoanga. A o loo whaapea lava o na whai ma sanga whai pea. Le lava e whaamatala le tusi. Mana tua le upu le no whatua I fo I le tala fo le tusi pa ia le whai pea ua lata mai. Ua lata mai le taimio le tua, ua lata mai. O nai foi upu na, e no foi tangata, ma tau ma whai loe whawhatu ni mea peni fōringa mai o le tusi pa ia la, o ni mea tau whaafefe, o awhionga le tua, o awhionga tau whaafefe. Ina ua whai tau le tangata I awhionga ia tusi pa ia, ma upu ia, ua lata mai le toe awhio mai. O le meta ua olo au mai, I whawha le teimia le tua, na te roa le me tupu, o le teimia tātou, e le aise mea tatu pāu, wane mea tangata whai, ta pena le tangata ia. Ta pena le tangata ia. Ioe, au le tau whaifua le si ia ina, le ola ma le tuifua le tangata. Po le aare whai mai I nāo atu ia, o tu e whai manu so, whai nu uma mso. Io na, tātou te manino uma I le mea na. O le tātou tau mate ina o le toe o ma le toe fio mai. Le natura I o mea o te whai atuai. Le ua spring New Zealand ma Australia, le ua fall tātou I nei Amerika. E tū mau mea ia e o ma le whaavavau. A ua fia, le ale umi o nei mea. Le ale umi o nei mea. Le ale umi na iei upu ia tuspa ia ua lata mai le toe fio mai. Le ale umi. Le ale umi tauna tusi le tuspa ia. Whai nela ua afe, lua afe tau sanga i ele upu le lata mai. And then when? Well, mena tau when tatu whamatala lola ia le meo lea o afea. Ele se te meo e. It's not our time. This is our time. This is God's time. Outside of ours. Lilo tatou, se mea. So ia la tatou te fia whaia valoanga ma whaia me whapena. E le fia ai le li I lo tatou wola tau ma te mate whapea. Ioe. Whai mautinoa le tangata lona taimi, ma mea o lo tutupu ai, ma lona taimi, ioe. E ma vaelo so I fua ma lo wola pe o le lea le au. Pe o le la inga o le funga, pe o le oe, o le la au. Ua ma mai, whapena lo so I fua ma lo wola. Ioe. O ia te oe maa ule ola. Sapi ma fia oli I le li. Faafetai I le li I aso ta I tasi le ola. Pa wana me tatu e whai. O isi me uma e lalo o lauta penanga individually. Ioe. O lau soi fuata pena. O lau lava ta penanga. Au te tau mwhai e tau mate fuata ta penanga alisi tangata. It's not yours. E le o sau le nā mata whaioi,
o le tau mate, o le savalinga ma le journey. Be thankful o lea ua mta ala mai le siaso o le te manawa. Be thankful Tuilaepa o te ala mai le ni tae o le ola. Pau ana mea, a o le nofo fo lesi ma tau wa ai le o langa o le sangata. Aua, sa le wa ai fa pena fa le atua. Aua le whamasino fo le sangata. Mea nā le atua e fai, ia la tatu o le whamasino, a sau le atua e whamasino lea. Ua o vai atu tatu taimi lima sumat whaminute te ai le Tuilaepa i le Afiafi o le asolua. Tuesday, the 4th, the 6th, the 8th of the month of October. Ia Faafetai le atua ina ua tatu wala whai mai fo i le nei aso Faafetai ia ua tatu toi au lia Manuia. Ia o ai se whaise tala. O ai whaise tala pe ana malama nili tae au. O le toi vai atu ia tupu muri au. O le toi vai atu ia Amelia Whamoana. O le toi vai atu ia Makerita Ione. Ia pa o tau le toi vai mai fo ia tia. O ai se sira whaise tala. O le mena ta pena ngu le sa o le tangata ia. Alu le lotu, vivi i Faafetai le atua. Whatuatua ma whamaoni po le ale ka le sia na tenga ruei. Alu e le nā whamaoni ai. Ia awane ngalo, ia awane ia mana tua ia tue. E leo lau lotu e te sao ai, leo lai whaavau. E leo lau lotu. O mea io e ka le sia ma lotu. O mea ua tuina mai ia i tātou e whaatino ina ai. Lo tātou wola whaatuatua ia teia. Ai tusa po hata tu ngā ruenga i tu tonu au lotu. I le karenti ai lo tatu sao i le ola e whaavavau. As simple as that. O lotu ma e ka le sia, o le whaasino manga o oe mau, o i e te tau o na whaatino ai le ola, le anga i le mwhaina na ola whaatuatua na nofo te whale. E le whaatino ina whapena, anwhela i whaitsau sa i linga na i loni me lo te whatuai. Nanga to tele tangata suifua. Whapea, e nao na fia e tau, tu salo waru lotu malo no fot fale le ai. A nao se atua sa whai mai, Samoa le la whatuta, a nao se atua sa whai mai e sa whai atu. Ua levan whai atu le tua i ati oe, vai. E te le maua unai na olo nofo na oe, alu e mafuta. I lau whanau kerisiano, mafuta. E mo o mia e tātou meo le ola mafuta. O te nofo te whale ma whai manatu. O i e tuponi me mo whai manatu o tangata. Nofo whai whape e. Se alu fo le loko i kere fua me alu. Kusala o alu loko mala o alu e vai. O lu i mea i o le soifua ma le ola. E te le ma whaina e mauni lu i lo nofo ina. Pau ale me te mau le whale. Na o whao sosonga leanga me te nofo na o le whale. Ia e matupa le luma fau. Selfishness. Just me and my family, full stop. Te le i o vanga mea. So my challenge for you, afa pete na fo fale, te le whai atu te saula lotu, alu i le wharisa, va aise ka le sia, e te komiti ai, e te whesoasoani ai, langa o inai testa ai lo tu wola, malo wola whatuatua. Ia le na, e saoa pele ai. Na, po le ale tu ngā lotu e te anu ai. Le o whetu, ana no whetu po le atu ngā lotu. E te le sao i le langi i sao lotu. Po ai fo le lotu e se whai mai o au le lotu pito siri na sao lau langi. Se. E se le tala leo te whai atu. E pau ale lotu siri na sao i le lalo langi. O oe ma lou loto i sao le lua mafutanga. Whawhela na sao lua mafutanga. E le whaatinoina la na oe ma lou ainga ma lou. E te whaatinoina i lo wā. I lo walu e ke alu e ke minko langa whape na ai anu e su ele atua le tatu te iai ele se atua tuto tasi o le ale atua te tango si se whai meseta lai whamatala i le atua si tango si se meseta la tasi ala upu la le upu le masa nina o whai atu pe o vai atu ia o ele te o le ale upu o le atua le ale tau o le atua le tatu te toni ai
Se atua tutotas. Se independent God. Le atua le tatu tani. Ia le na. Ia ne te ufa pe foi la festa tua ngosa le ai. Sao ia rapi e mfai yo o le natura na le atua. O le natura le o le atua o le alofa la vaia. O le tu ai ngā tua le intatu fai atu e a fuai o na alu tangata e adu e komiti i se lotu po le atu ngā lotu aisea le anga o le atua le tatu te taritonu i ai o le atua ma futa wala o le atua ma futa mena leina nau mo meo e fai mo meo mafutanga fu de tala fu le pe to atasi ele ile to atasi to lua to to fia e amata le lua lua tolu fa o lona winga e mo o mia lo soifua ma lo wola mafuta aisia o le atua mafuta. Langa fo mena len sa o len fa pe e lotoi le atua. Me lana ta tira foi le fa mta sili me tanu atu. Ana o se atua tu tasi. O tato tiro le melea. Mai fa le melea fa pe. Ana fa pe taui mai le atua e lona tosa. O la tu langa tatu wei. O ye se la langi temine. Me lana len fa pe o le atua o le alofa la vaia. O le atua God of chances, o le atua o avanoa. O le atua na te au mai avanoa, fa afia ni avanoa o mai a tiao. Fia se lau avanoa o mai a tiao. Ioe. E fia ni avanoa o vatia te oe. Ai va aila tatu. Ana fa pe se atua e sasi lor tangata tau I mai leoti. O ye se lalo langi te minei. Ia se fa utala iai. E ala, aisia, e fia le atua I le tangata mafuta. E a mafutanga I le sa ona fai. E so se mafutanga lava. E lotoi ai le atua. Aisia, langa o le atua lotoi. O le atua mafuta. Nai to tele ma I eisi tangata e fai ngoe le upu le mafutanga. E sau le upu e pere upu na mafutanga e afua mo le atua mafuta le atua o mafutanga e fia me velana e femeni o lutu e langa foi o ina fatino e fatu tu tangata ia Tala matana tile o se fifi au la fai atu ai no tatu ele se a safu tatu Taupu ai lem fenu am tafa san mau saula por kalame monia lo tale fai atu o lo tatu nunga pe o tianga sala o te amata ile amatanga o me uma e ia te ia le tai tonu e ia te ia le tai yala o me uma o te amata ai o te fai uai tatu te whapena o na tatu amata I mea uma. Ilo tatu matai. Ia. Tatu wafe ili tatu vaenga masani. Tatu wo ilo tatu matai. Ave iai. O ilo nisi, o lava trau tersa. O na ua ilo tangata ua maliu te latalata iai. O na fui te ilo tangata na maliu ana nafi. Maliu nei. Every single day. O le vaenga leo tautua. Tātu le pese. O le upo le pese. Le tuai aua te aru ese. Ma mātou I taimi. So se taimi. Aua te li liu ese. Mai mātou. Usi mani whaafonga Samoa. Pese. Wha maisi atuai. Ma mori atuai lo whaanga. O au nei e tau talatu. Ma si ufafonga o le tai a fo. Matuai wha maisenga. Ia ma le anga le lei whaasoa o le atua I taimi whaingata o le soifua ma le ola. Usman whafonga.
te maliu e se lo ufa ola ia tali ala utangi la vea i mai Yesu Yesu fa'afofonga mai ia tali ala utangi la vea i mai Ia o malolo pea Yesu ia o ia e fa'amalosi pea Io fa'amoe moe Yesu Yesu fa'afofonga mai ia tali ala utangi la vea i mai O te whaalano lango Pea i o aao Ele ai o sou malosi Ua na o Yesu Yesu fa'afofonga mai ia tali ala utangi la vea i mai Yesu Yesu fa'afofonga mai ia tali ala utangi la vea i mai la vea i o le siufonga mātou whiora te maitai o waifoi. O le pese i tutonu o le tu spese le kalesia Iesu Kiriso aso i ngatai. Po le kalesia mamona pe o na lausi le fiai. Ia le pese lea o na aua e te liliu ese. Aioi. Ia, ero tari tau nunga tarusia i au tātou tau whai tuma i tutusa i le mea leo te whai leo te Talanoa tuai. I le mole mea o le
o le faitau ese uma fo ia lotu ma latou aʻoaʻoga doctrines o aʻu o siblings toʻatele ua liliu ekalesia and it seems like just me o lo toe. 1, 2, 3, yeah. Na wa'u o lo toe o mātou e toʻatele. O lo tu mau i le ekalesia na o whanau mai ai. Ia ai. Tele fo'i o a'u o na mātou ola whaatasi le ekalesia. O li liu uma o liu lotu. Ia ai. Ai ola umori mau ola. Ia ai. O le atua e ou le tala lelei. Ia ai. Ese le atua e ou le tala lelei. Ese le atua le ua tātou whaua taritonunga ese. Ma lotu ese. Tātou te awala i ai i le atua lea. E tū mawai lo whaatuatua. I le atua na o whanau mai ma ouloa. E o mai i le teimile nei. I oe. Na o whanau o le e whakasa. O te ola ma o ngalue o le e whakasa. O te oti foi. O le e whakasa. Ai o uso tonu na mātou whana nau whatasi mai. O tau mawhai e li liuro taritonunga. Ia e. Ai o lea i atu. Ai sea, e moni lor tātou wa ai le atua e au me o lotu o meia ta pene tangata. Ai a whai o le atua na mua i whana nau mai tātou mo tātou wa ai e mo tātou sa ili ai. I lona matautia, i lona moni, ma lona whamaoni. O le atua ma lona natura, o le alofa lavaia. O le atua e fia e mafuta ma o e mau. Lava nā matatoe. E whamatalai le soifua ma le ola. A o la whautuanga i a te oe. O whea le lotu o lo e lotu e te minei. Whamaoni ai. Ioe. Whamaoni ai. A ua le tamu whai e li watu tangata i le mea i te taritonu i ai. Leanga la le lato risangata. Whamaoni i le mea na te iai. Ai te leo whamaoni i le mea na te iai. O te le anaua se tangata e sau i le mea o te taritonu i ai. Ai o te anauina oe. Whamaoni i le mea o lo e tautuai i lo tātou atua. O lotu. Tātou te le sau ai i le malo le atua. A o i e whamatalai. Faafefea ono tātou whaatino ina. Le ola whaatuatua e pei ona poloa inai o e mau. Ma tātou uma. E le moni lo le soifua i nā malo ola whaatuatua i le atua e au uma lotu nei tātou te o iai. Le moni lo le soifua ma le ola. Le moni le tātou mōri mau i le atua lea. Vai fui le olanga le tātou e olai. E toi tui e lesi le patu o lesi. Tātou te ainai, tātou te wheitangai. E tātou te talanoa i le atua e so uma. Ioe. O lisi tangata e le tau tala mai e le talanoa mai. A o lona mawhauwhau, ioe, matau le whanawhatu na mawhauwhau ma le loto. Pōngi sāwha solo atoa. Ioe. O lisi tangata whai mei te le alua o ni mea, tele o me whapea. E musu lisi tangata whai mei e alua e iai ale to inga language for le matim o te le fia o te asosi me in Samoa. Ioe. O te le fia o te asosi me in Samoa. A fela me te fia. E te asosi me i palangi. Pe te mana o te tuto o tasi. Lea o fautua ina oe. O lea tua le te taritonu iai. E le se atua e tuto o tasi.
o le atua e tu noa, ai le tu atasi lona operation. God doesn't operate like that. Il mele mafofo i tatou. O le atua e mafuta ia te oe mau. Mena lento na tutusa upu fo ia tolu le tfetso o le rua. O le mana vaola. O le nganga pa ia, o le nganga. Malea. Ia, ma le savili, wind. Alu si upu na tolu, na irola ia. O le mafutanga. Ia o le atua tama, le atua le alo, ma le atua le nganga pa ia. O le atua e loto lotoi. Ia, a whalongorongo mai le au whailongo o tuspa ia. E manamlama le melo tanu tuai. Ia langa e leo se atua tuto atasi. Ia o le atua e nau le loto. Ia te oe mau. Ia o tātou tatala o tātou loto. E maua ina le meo lea. E mawhai ona e iloa le loto feso soani. I mea le lei. Me sili. O ni ngalo. O le tātou te ola i le olanga. E whia ngai tātou ma mea wha ane nefu o le ola. Ia, la tātou o maifo i a tātou Mataupu masani. Te le lopa o ese i le whatuatua i le atua Samoa ma Australia pele ai. Te le ulo i ai. Si whaimesisi. Pau le tala leo au whalongo. Lea ua i Samoa whainga malanga le tamatai pāle mia. A tātou wawa ai i ai. I le vaenga lea. E le i whaingo fie i le tamatai pāle mia. Mataulia. E whia ngai le tamatai sai nei New York, sai nei Amerika. Ao lau tau whanongono atu. Sai iai le mawhau o le tamatai pāle mia. E na te le a whea por kalame ia. Lea nei Australia, mai nei peitai. Ua to iai le second thought i le tamaitai. Ia se ia nga ia. Se i whaatino ma lotolotoi le manao o na tangata. Lale manao o na tangata. O lai fia wa ai tino ia te ia. E fia mafuta. Vai le uto e ta ue i le upulea. Ni uto e ta ue fia mafuta i ona tangata. Ioe. Lea lana o tu sai nei New York. I le fono foi lea le United Nation. Lea na fai ele palo tatalo sia fia mea whafofo mai tu lou. Lou pa ia, lou suafa maua lunga. Moa sou avanoa. Fa malama mai i le Taunu'u. Pe ai sea. Na mafuaina le palota Samoa. I le manatu o le United Nation po malo o fatasi. E fai ia Israel. E fa se tua ngalu. Ua lava le lato le na fai anga i le ai o Palestina. Se fa manino ia Samoa fa mole. Palmia, lau fionga le tamaitai Palmia. Lau fionga le sa whapito. Pe a fai e maua sou avanoa. Fa manino mai. Ma fa malama pe ai sea na le casta i se a fo i se palota alo tātou Taunu'u i palota a le United Nation. Manuia ia pio na ai o le o Samoa le ua Taunu'u i Samoa le whenga malanga. E ese mai lona soifua maloloina. Ua nau i lava e talia fautuanga se i o ane. Se ia luane se i mafuta, ia le foila ua na Ameritala momoa, na le afea Amerika ona o tūlanga whapea. Ia le foi ua iai le manatu o le afea le malo nei, le malo tele. Ia ona ele ngata ilea, toa tele tangata Samoa. Mea moni foi le malo tutuila manua. O tele foi la tu e fia meet in person. Ia fia wheloa i me fia Talanoaina. Le whanau ua maua le avanoa o lo iai se por kalame whaapitoa mō tupulanga talavou. Amerika. Ia o lo ta pena i le aso whaapitoa. Ia mō wheloa inga ali tamatai pāle mia. Ia my young members, young women,
young men of Samoa in United States of America. It's a beautiful program. Pea Taunu'u, pea whapenau in Taunu'uina. A o le whialua inga lea. Pei o le mafua anga tele le o lau talanoa le nā leino o uanga i mai i le aso sā, le na tea nei. So tom fai ona o te toi pa i fo i ai i le vaenga le o le proklame. Pata o le taua le nā o le malanga. Le la u whaalongonongo atu i Tala mai Samoa. Le u Taunu'u i whanua le whainga malanga. A le tomai tai pāle mia ia malana leo whaapitoa. Malana bodyguard. Ia po le na te leo ina ia le tomai tai. Ma malu ia fo i o le tūlanga. Faafetai fo i le tātou atunu. Ua mwhai ona iai vaenga whapea. Ia lātou te wa ia whaapitoa. Ia tai o le tātou malo. Taua i o le neimea. Taua i o le neimea. Ua fo i la tamai tai pāle mia. Ua ese ma ele o Brisbane po Queenslandi, Australia. Te tonu fo i ua fo i le malanga le tapipi. Ne sai hei tonu o Australia. E iai mea māneia o whainga malanga ia. A iai fo i mea sili o na lape ai. Ua matauina ma ai iai. Ina ua tele ina o tātou wa ai wha porkiki iai ma whai tau laina. Ma tātou whai tau we read between lines. Ia lea, le wa ai wha ale tangata iai i mea ia. Ma tātou matauina ai. Whai tau e leisi vaenga, whai tau e le HRPP lape, o le fast. Whai tau mai le fast lape. E po le ale to inga whai tau ngā lape. O le meta ua. Le ua fwoi malanga. Fwoi malanga o le a fwoi se whai tau o tai o Australia. Ma mata winai le le whea lo whani o tai o le tātou atunu. Ma mata winai ia le nofo le lei. O isi atu, pela o atunu te tele nei. Ele ai ia se atunu o le lalolangi nei pe afua le naturo mea. Ele ai se vafa pea. Tofu le atunu e o kontineta te tele. Pato le se senga. E loa e atunu te tele nei. Ona i loa le vafea ngai ma le lalolangi mata mai. Pe ua lau tele le vaai le upenga ta wha ilangi. Ma no social media. Ma pe ua wha le ilo ngai le tatou atunu pe ua wha solo a toa le tatou ua le ilo fua tatau. Ma Mataupu e tu ilunga. Ma Mataupu e le tatau on tu ilunga. Anyways, ia o le natura lava na i o le soifua ma le ola. Oi, tatu e whapena. O le mea Taua, le peina u whai atu. E lua mea Taua lava na utitilo iai. Ta tia le tūlanga o le wharetino, mea o wharetino. Ai ina ua o i le aso sā. O le aso Taua le na e loa ai le mea o le tapena le lei. Ta penanga le ngata o le wharetino, le mawhauwhau, ma le anganga. Peitai, o ino loa le vala o me lua. E le whape ua whai atu ona o te langolang le ai. A e alu fwoi o e whai wha le tau wha msinonga o mea. Na e te tonu ai lola i ele melet whetu ai. Alu e wa aile whai ngā lotu o wha mantu. Ale hita pipi. Na e fwoi le wa aile whai ngā lotu. A i la tonu te pena le whai ngā lotu. Ale fast. Le leilo na tāpena. Pero no whai atu. O le atua le tatu te tari tonu i ai. E le o se atua whai me palafu. Moni ana utale. A anu sa ili ma ta pena le lei saum tapu sisili. I mei o te tana no tuai. Le se o tatu na wa ai le atua. A o le atua tatu te ave i ele upu o mea matango fie. O mea sili. O mea le lei uma. Tatu lola la ia lea. E fa pena le ta penanga le tangata. O le ta penanga le tangata. E palafu lona fai. Leo i ele atua. Tātou te le ave i le atua. O mea ua ta pena le lei i lona tumutumunga. O mea ngata i ta penanga. Ua tātou i loa. Ua ngase ai le sila fia ma le loa tangata. Ua uma i elona i loa. Fato a mata i ngan mea ta o le atua.
O le me uma le malo si o tangata e a mata ina le tua. O lona winga, le ala manino i le mtapu sisili leo te tala notua. E le a mata se atua i mea palafu. Am I right? E sao. E whaatala pelo lon tatou whaia ni mea. E le a mata ina le tua upatusi. O le mea ngata ai le loa ma le whai mea le leo tangata. Whato a mata ina le atua. Wai le manino. O mea le leila ma me tatou titilo nei. O mea tapenanga. O le tapenanga i le tu i fafo. Ia tau whai tai tusa ia. E siri lai titi ia le fast. Ona e tele la tapenanga. Ai o le tapenanga o le tu whalenganga. O i nā lona vala i sini. Me mamua. Me le alina whaataua o le pālangi. O le pālangi, tusa pe o la, pe ala e le pālangi malona ma le afoi. Ma ofu moe. Te roa vai pālangi whapena. Na nala e aila ku mawe ua le uru le afoi. I Fasa. Eoe. E la tuwele si pālangi lea pe ua tau whapena le wa ai i ai au tatu tangata. O mai e lo matua inga upu fo i e. Ai, se leo le ofu. E leo le lava. Ioe, e le ai. Sila le le Mataupu sisili le tanu atua ia te oe. Ioe. Ai va ai foi le dress code ale matu ale tione. E orina, o le Mataupu sisili na talu mai na mata si ufonga o tai fo. E tele sau e te fa ali lo so of mana ia. To wear this everything under this. E fa matala le ava mio e pole hamalea e me fai finta fai me se le fe la fi le ofu e le pa e le ofu io e a o me uma ya afia le tapenanga o fo linga na o le atua le tatu tonu ai io e le nga me fai ana la su de siman ofu mo efta ala la tu mai a sauro le male upu fai se le ofu ai fa matala le ofu le loto le tangata esa opese e whaamatala e le tangata le tupena. E latu ma excuses e le ofu au le loto. O aina i lolo loto. E whaamatala e whawhatotonu. Ioe. Na tiro la li tapenanga. Na ba aile le dress code. A sui o le HRPP na vai ton. Ioe. Tangata le HRPP le upo o le vai e le tapen va aila i tapenanga na alua i le pore siva i le pore mea faretino oka Afiafi matua ese le pelau e fafora oftino match i le mea uma tapenanga i mea o le tino ai o ina tapena e alua i totonu o le fare o le sesanga na mea aisea leanga o le nature o tatou ona e te tapena te aru si fai poiponga. E te le ala e masau champa e fa pese le o le loto. E le ofu. E te matua to titi ato le tula e tu mo fata. E o feli wai au tafa. Fa pene. Tu te tau ya. Pasi fa manongi me uma. E te le la i fa fo malo fale. E le se lau pasene. I lo ma fo fau lau tapenanga. E te tapena i le mea sili e te alu ai i mea mata-matane tangata i ate oe. I tu patina, i ole na. E le sepu sole, se mea. E match uma tingi lima, o tingi vai, o le ofu, o tau talinga. A faifa si pūlou, e la tu whapena. Feliu li wa i lumor whaata. Why is that? It's all about preparation. It's about preparation. O lau tapenanga. E tapenanga la ilea. Ia e matango fie i le wa aia tangata. Tinga na whaile to olua lesi. Ae tapena i le tapenanga. Not so much e tapena ia malia le loto lonto olua, but mo mata o istangata. E ale Mataupu sisili le utara no tuai. Mena e whaale te Taunu'u i te le ioe. O te alu fau te alu loto pālangi isiasu.
E o foi lai tapenanga, po le a lava tuinga whamta, le ai ma sesi o tātou i loa le atua. None of us. E le foi sesi o tātou nātou te i loa le sila le a foi. Ia le fina ngā. Nobody knows God's will. Tātou te whai tau le tuspa ia, tātou tam whai ia whaaswiso o tai le tuspa ia, ma le me tau o le tua le ta. But none of us. Tātou te le iwa ai i le me tau, tātou te le iloa le me tau o le fina ngalo o le atua. Le ai seisi o tātou tātou wa ai i le atua. E ala. E sa o pese. Ioi. Au, e alu la te mata i sauninga i e lua. Na ewa ai lo le i ai. O sui o le heita pipile na i le lotu lea. E te tango i ai take tala wa ai tangata, po le ale tape nanga tangata. E whaamatala le ofu na latu mai ia. Malana ofu na tapena e alua i le corporate tape, le afoil. Le corporate dinner. Na tilo le ese senga o mena. Ioi. Ioi. E sa o EPCC. Ea. E kau sa o ela tatala pea. Ioi. A o on tātou talanoa mai i le atua. Le lilo se mea. Au leo te whai atu. O le natural way. And our God's nature. We have no idea. Pe wha pe i le atua. Malona fōringa mai. Le tau te whai tau i ana fionga. Pe o ana fionga le tau te tamu whi whatalamenta tu whapele sa o me le whamei. Pa te te lorta tonunga o le kalisia ta iti pālangi le ngeita o le UCC. God is still speaking. Tang fwere vai le upuna. E le ingata le atua i le whaalinga. Le ai. E le ngata le atua i le tuspa ia le tatu tonu iai. O lo o feta lai mai pea le atua time to time. E sao. E sao pese. Me foi na le tatu moni. Bible is Bible. Lem faina faseina strata. But God himself le tatu tonu iai. Ele ofi le tuspa ia. Ele ofi, ane fai tau le fai muli au le tusia ioane. Ele ofi le atua lea, tatu I totono tuspa ia le tatu tatonu iai. And God is still speaking even now. Lea tatu te ale lava e talanoa mai le atua. Vai la iai. Ele titim tau sinsilia si fongo tai afo. E le la titi. Le nta pulisili e talanoa tuai le si ufonga o le tai afo. Mena ele a ngain tatu no fom fa pu mo o tu spaia. Ta tala le vai. Ta tala le sila. Ta tala te toa. Ma ngani le tu e fa matala loto pe moi o lo feta lai mai pea. Le me fa matala ile tu feta lai mai pea. He's a living God. Ele feta lai lo le tua. Lo no vinga o mate. Ea, ti te vale me ti tano tu. Ea, ele se tua mate, le tua o le tua feta lai. Even now, le tano, but God is still speaking. Yeah. Langa lewo to pa imen in melia. Ono o fa matalanga o le se senga o appearance matape nanga. Ale HRPP talo sia ia fa longo mai HRPP e tau. Ina nei fa pele HRPP e fa itu au lea ua nga ila utaranoa. Ile se senga o preparations. The difference between preparations. Prepping tapenanga. Ese I tapenanga. Sila I le afoi. I sui o fast malatu whaingalo. Ele ngata Samoa ina. Ele ngata Samoa ile dress code.
Taula pele teacher taimi. Ele ngata le dress code. O le tape nanga al komiti le na whaia le mea lea. Ele tasisi e ka le sia na whaia le whainga alotu lea. O leo te mata witi tau atu, sa iele patele, sa iele katoliko, sa iele metotisi, sa iele le whakasa, sa iele pati, na ie fui tangata o le karisi mamona na iai. So le to tele, o le tape nanga, Samoa, e le o le lotu, o oe o le tangata Samoa. We need to come together as a family to support our leaders. Yeah. Mena. Taua tele. Taua tele mo me leo mai fatasi o tangata. O ni o tatou vavai o fea. Ai o le vavai ngana. E mawhai foi na mai si fai mai o leo kia charging ali mea. No, I'm not charging. I'm just telling the difference. Leanga e le mawhai. O le ngā ruenga la au wha tangata o le media. Lea lau te whamatalatu mea. The difference. O le hale ese senga. E ese i tāpenanga. A va ai fola le lau te lenga atoa ma le na tū mai ele fast i le amatanga. Ma fua ai na tū le mai le fast i lana whainga palota. It's all about not so much of strategies, but the pena. Soi fua te pena. A vai whara i mena len tūrai mai. O le tā penanga. Te pena whawhea. Ma whau le loto sili le nganga. Ea. Kau sao mea ka kopea. Taua i o le melea. Taua i o le melea langa e ofo i le tangata i matu te ngā rurua i le leitio. E marama lama te le mele i a tea. Ea. O te alulo se tape nanga o ni mea. Afa pe o te lidingan i tape nanga o ni mea. Iore nā. O lo uleo, o lau tautala, o mea uma, but I have to lead by example. Eoe. Have to lead by example. Tātou te mua i luma e whai tātou ma whai te inga i se mea. Tātou wola te i se mea a siri musa i oe. Te lere whale tonu. Le nāla. A whaapea leo whai atu. A whaapea tātou te o ta pena. Tātou te o i le lotu. O le mea lea ele se whare sao tātou le iai. O le hale tala i lana vaenga. So le. Ta pena whaale tātou la e. Tutusa ta penanga o tātou la e na po i le mea na whai na po le corporate table, le corporate dinner. Ia ma tātou ta penanga i le whale o le ri. Ioi. Tam whai whatutusa na i mea na. Ai le o momoe o tātou o na nā mai ana po, momoe le po ato. Ngā whakaala e lunga o so whapea ngā e lunga. Ioi. E matua. E le manai. A whai e le manai e lau vai. Le manai e lau vai. And then what we do expect i le vai a le atua. A whai le manai e lau vai, le manai e lau vai. A le ala le expectation na tātou. E manai e lau vai a le atua. Ione na. Le me manai e a iei le mea manai e fule le o wawa ai ai. Ua fo'i nei malanga. Te le lopo ua fo'i lisi malanga. O le mea manei anu wawa ai ai. Le lea na whai le City of Loken. O Loken e whiun mei ai. Queensland, Brisbane, ia, na e malama mai o tau nai Australia. O le me fole le lalingo le mea. Le lalingo le mea le urua i selenga. O le urua i selenga po le Talanoaina. Mai whela ia i mawhauwhaunga. O le mea ngata i Samoa. O lea ua mawhauwhau ia o lea ua mawhauwhau ia le whatuatua i le atua Samoa. Connect ma la tau le tonu New Zealand. Se i
overseas le urua I seleselenga. And then what's wrong with that? O kasemana ia. Ko kilo fala le planning. Ile fainga ma le tapenanga o ia mea. Ele titi tupe fa aluai. Ele titi tele fa I o le tau o le container. O le tau o loa le atu le 8 tonu o le container. Ele titi le mea le transportation. Le wheawea inga o mea. O le a le mei tua atu o mawhauwhaunga. Not so much the money-wise. O le si iti o tāpenanga to another level. O I tatu ai e mo meu whainga malo. Ai ina o whapor kiki tatu ai I mea ia. Le ala ua tupu ai le mawhauwhaunga fo le ua limit I le loa e ta pena ai le si strategy. O le mea tupu mai le limitation lea, ua limit le loa. Le anga lo ina ma le loto. O ina la tupu a elme ta ua le loto le anga. Aisia, ua vavai atu, ua si I fafo atu ma ele o Samoa. Le mea le olo tamwhai e wha le anga, o le a. O le urua I selenga, po le alama. E sele tāu o le mea o le ala o le mawhauwhau. Le ala I o le tāu I o me o le tāpenanga wha le tangata e lo ai le si itia to another level. Ia, tātou le Amerika. Le la u challenge inga tātou. Tātou va ai. Tātou tilo ai. Tātou tilo ai. E mana tua foila. Faise tatu me o lono winga. E afraid le telo mea. Leanga lea. E lea tutusa le distance o Australia, New Zealand, ma Samoa. Mena o le telo containers me fai o le tau piu tau fa atu ene tangata fai fatoanga. E sau le latu container nei. Leanga po le alavar ko inga setting e set le kula. Le kula le freeze le kula. Le freeze container. Le au mai ia mea mata nei. Po le alavar ko inga setting e seti ai. E o mai nei o tele na pala le mea mata. Ma mea na pe o tau alo fia I Amerika I le sau le vaalalo aisia because of that distance. Because of the distance. E le leia New Zealand o lono winga o tatu I Amerika a ta pena la tatu whapese mea whai mai nene mele. Tau te wa aile air freight. So it costs money. But still, a tatu lo se mea le leia to lift us to another level. And then why not? E lalo o le umbrella o le mea tau o le tāpenanga. E lalo o le umbrella o le mea tau o le soi fua ma leo la tapena. E oti lo le, te mana tua le a foi. E le tala si utama ua ngalo so le a te au tala. Oi ia le na. I tala tu ine masen. E mativa I tupe. E le tu mau e mativa. Aisia, langa mawhaina e alu I o uso. E te no mai ai. E mwhaina e alu I a wo. E te aita lafu mai ai. Whai a ile mana. Pea e mativa le tupe. Ai tātou te mativa lo I mawhauwhaunga. E whaavavau a mene. Ne se mea tātou mwhaia. Ua ngata lo tātou iloa. Samoa uni o tātou matitiva. Wha mawhauwhau. O tātou matitiva I tupe. E le mwhain tātou matitiva I tupe. Tele a wala e whai ai. E tele a wala e whai ai tupe. E mau ai tupe. Ai oki lo lunga I me mau ai mawhauwhau le mesa I le tupe. Ia me lana e whale tonu. E o mele oti. E le toe mau ai tātou. Loken, Brisbane. Ele umanu mata I le tova ai foi o tau ele tape nanga ko misilia.
na reach out i le community tonga. Tasi le me mana i o tapinanga. Le ngata ina reach out i le committee i mo meo e kalesia. Ai nga reach out fo i le community e ese atu ma Samoa o ai o tonga. Li te le pen, le press, le tau le press band, le ka uru ngā pen nga, e sawa. Na reach out i le press band a tonga. Tu te lore tāua te lore melea. E ese le tāua. Tāua le meo le mau oa i mawhauwhaunga. Une ngata. Eoi. Mea nau te whanua noa i mō meo tangata e ta pena whapea mea le lenta pena. Eoi. Reach out i le press band a tonga. Ua pe ua vatu o le toa tele lau isi tangata nā ngai atu tonu o le mea lea. They were Tongans. They came to buy things from our container. Ioi. Le vai na maun moni mau o toa tele lope toa tele tangata tonga na la tu wha taua. Ia le container i mea ia. Nei lo tatu tangata. Se sila tatu iai. Reach out i au lotu. E matango fia i mea. O ha tatu mea o lo whai nei. Na mata reach out i au lotu. Ai muri ane. Ua le toi reach out i au lotu. Aisia, langa whai le whai na whai au lotu. Reach out to a different communities. For what? In order for us to move to another level of preparation. It's all about strategies. It's all about up here, create different ideas. Ai leo le latu lo ua ngata mea, ngata loa. E tolo puro Faafetai te lea, i le whainga malo. When you lift that up to the next level. O lea, uro i se senanga. Mai tangata i e whaitio. Ai se ha mea u whaitio ai. We're stuck. They can't reach to another level. We're stuck. We're uma. They limit their knowledge. Now mai lo le whai mai. Vai le o avi sa e wa avi Australia le meo le a fu le ua i se selanga. E a fua sea. E a fua ina ua iei le limitation i le mawhauwha. Ua limit. Ua lack. E sa o pese se. Nā le ni mamfua na whai tio tangata. Aina wa ai atu la o ni mele ngana whai. O a mena tu la i mai ai. Mea sili o na matangofie. Meaning, o le alai le mea na wha le new strategy. Ave to another level. A wale ala tu lo e ngata tatu le level le ngata ilo i. Toe mafau. Amerika, o ia i tātou, mole tau sangafo, tilo tātou next year. Tasi anu melo tiro au iai, pei mini. O le lotu wha manatu o le Mataupu. Ia au mai i Amerika. Se tau o nei mea. Tau si o whalongolongo mai fo i e tatu whainga malo. Aua ne i oe. Whate i ar whalongo i whai tionga a i lato ua limit leiloa. Wai paulan mea lein whai tio tangata. E ala na whai tio tangata. Ua ngata le silafia ma leiloa. Mea le whai e followers. Na usau la porkala me le asosa. Le ana utou whaalongolongo iai i le porkalame ala auli ai nela le pule ma Tuilaepa ma Leungali i le. Autou wawai le porkalame na. Right from the beginning till the end. Nothing but tau whaaleanga.
ai seana faigofia ua ona nā o nā ua le iloa ai le me ngata ai le me o le ale me ua ngata ai o I limitation te iloa le atua Iesu pa ua le mea ia Iesu ua le ai se limitation ua le ai se limitation ua le ai se ngataanga o lona alofa tu noa I tangata au I mea tatou ua iai le limitation o le limitation ua ngata le iloa ua ngata le ola tau mawhai ona o le mea lea o le tau whaleanga o le mea na ilunga atu o le mea le limitation nothing else but what tau whaleanga ia o mena ni te o mino no foi I le mea lea a o tatou Brisbane ma le tapenanga o le mea lea New Zealand America challenge le ufai mo tatou si I mai nei le mea lea se taimi fai nei se taimi fai nei se taimi New Zealand fai na aisia o le wha moenga o mene o wha eleanga ale tatou atinu ia Taunu'u atu tamatai pa le mia I whanua. O lo la ua lunga. E o foi news ya tunu I whafo. Le mangoto ai o le vaa. E le seta mai vaa. O le vaa tele. O le vaa pei o le vaa sue. Pei o na watu ai fitu su lima I latou. Pei o le ua vaa ai. E serta hau o nei mea tatu te Talanoaina ai. Tātou te vaai loa I le natural mea. Tātou te vaai I le vaalea. Aua tātou te vaai whapor kiki ai. Tātou malama I lola I lea. That boat won't sit in the bottom of the ocean until when? E le mwhai. Tātou te vaai loa I le natural mea ia. O le vaale o mangoto. E le whaavavau o nofo ele manava o le ocean. That's the nature. O lona winga la o le ale mei lalo. E decompose. E ye foi bacteria o le ocean I la to te decomposing al mea. Pe ua mea pea. E ati lava e oe. E le malosi o le masimo o le sami. O le ale mea tupu. Tau te vaai le vaai pala ne o lona winga. Pe fai mai o le malu le mo le suau o I tonu o le vaa lea. Ele o ia se suau o whale ngai nai ia le suasami. Le la utana noa tu whale natura. O te le tana noa tu whaal porkiki. Fai mai ale natura. E le whaavavau I lalo le ocean. Bottom of the ocean le vaalea. A fai o sink le vaalea ma le fia ka lone o suau. There will be time me sala la o suau lea. O le ala le meo iai. E contaminate atua le o ngasami lea. O le mena o whainga luangai. O lo o langa atua o te tonu o le oil refinery. Nere atunu o nei. So te malama le in and out. So se material, so se metal piping, le se langa o I tonu, la umtanga luanga tonu, le no whainga luanga le metal engineering, metal piping. E Afiafi tangata wela ina le paipa, structure welders, pipe welders, o la to uma. No supervisor I tonu mea tonu. So te manino leo, te malama le ai. Si ta mai mea whapeo le oil, e spill, tu te vai e tāu fi lava le ngā luenga. A whapea ngā isi ngā trip I lunga o le afoi, o le palapala. A whapea e whapea pei o lo moto le te le o le whasisua una pa ui. E whaalua to pe tolu le lua mita, whata milo.
le conference o le melen po ia eli o consider o contaminated stama mele so na avelole ave mo paelo foi tampa ia mo contaminated soil a faila le wa ngoto le va alea male fai tau fia afe fai tau fia se lau ka lone oil le lava to inga oil a fa pe Samoa au tu fa fonfo mai e yai experts come to show their expertise pamu ese swa ule pe la pe fai mai o lea wai to was sink le va down to the bottom of the ocean awani fa tanga le va ale no foi masua uia e te tau fa ila ya New Zealand na is a compensation on mele le te va ai fa natura le fa natura me ai sia awani ala winga to nga ma fa fo lele la no foi le va ale I ma sua uia pau ale mea, ia aua ne spill, aua ne leak ia le suau. Le ai Samoa, taita ie o lo watunu. O le langona, fai ia New Zealand, o atu ni tangata whapitoa, e trio le oio lea, out of the tank o le lava le mele, ia fai se whainga, ia matua au mai I whafore suau lea. If not, tu te loa I va te tele, va au le militele Amerika, le whai ngō Hercules. Kama whainga alu, kama ngai saua drapi la lo ia, e lifi a koa e a ilunga. Le va alea. O mena taun whai. A whai ele mwhai New Zealand, whai vai ane I Australia, pe yenye la tau va te tele whapena, e mawhai ona la tau lifi a ilunga, lifi me ilunga I le vaa. Ai lete tau ona nofo le vaa lea ma le suau I lalo o le sami. Langa iai le taimi pe 50 years, po mamau ke 50 years. E lua sifuru atau sanga wa umanga aki le wa pāre suau lea. E a afia tua e contaminate atua ai ngā tai whale o sa whata atoa ia mai foi masi umo. O lona winga. O le tatou wa ai ale iai whale natura o Merton, tau te wa ai lo iai whaporkiki. Whaperola ia lea. O lo saunga le mu Samoa I le temne. Yes. I le temne. Tau te wa ai lo iai whaporkiki. Wheta ngofi lo fo I le sivaenga. Whapea mai. Mena e maua le ori whainga malo. Sua tupe. A le tupu whaalawe lawe. Mole si la fia pe tatu vai whaporkiki. Le ai ma se iota ma se vaenga e tasi. O le whainga malanga le nau I whafo. E a fia ele whape nao a whaatu fia me. Le ia sae le tau wa. Pe whai atu whainga malo. Ia osor tau wa I lungo le au. Pe na whai atu foi, whai atu ia tei le maritime a Samoa. Pe wa le siatu le waa. So I le tū le iei le au. Le ai ma se mea whapena. Pa ia sena malama o mea. Ai ala na tupu le whai na I o tatou matala whai vea I le lunga o penga tu whai langi. Ma wha lea ngai le whainga malo. Ina u whapor kiki li tatou ai. Whapor kiki lo le tatou ai. Ma saulo le mea na. Wa limit le iloa. Le au te talanoa tu le mea le limitation. God has no limitation of His love. Ai atato. E iai le limitation. We have that limit of our knowledge. Le ala le mesa so o ma le limitation lea. O le tau whaleanga. Le ala tu mai. Le ai ma se me fe so o ta inga. E le ai ma se fe so o ta inga o le waa ua ngoto inga te wharosi umu. Ma le whainga malo, ale fast olo, ale lava o tūlei. Le lava o tūlei mea ngai mauar kou ke oi whafo. Ioe, kou kilo la iai. Le ai ma se feso o ta inga o le waa ua ngoto,
Male malanga I Ausitalia, there's no connection at all. Nothing. Ai a fua I se ana I tala whapea. Lunga o newspaper, ma lunga o whewai inga whapea. I se there's a limitation of knowledge. Wale ai ale no mo Talanoa tu le meta ola. O le va ai natura. O le ale va ai natura. That ship will never, it won't be sitting in the bottom of the ocean for that long. And should never. E le tatau o na lauina le Vale e nofo I le manava o le sami I temi umaya. E oi. Ia, ole na. Ia. Tom fe fa ui metro tala. Ia ole neva ia so atua. Na o au tonu le tatu studio. Ia, na o le faito tasi atu le e foi o mane foi o sau na o le Afiafi, le vave, tau vavame. Ia o ni leva le po o I. Tau leva le po pong sa fa solo atofa. Kau musu sta mai tino fona o I ton ka ko studio le leva le po. A pe fa pena winga o le tatu Tua a Samoa. Mali lie tatu ia u fa le anga le malo. E ala no tau whaleanga le malo, wa limit lo tau silafia. Wa limit lo tau iloa. Wa le ainisi ma faufaunga e mawhai ai o no tau angaia le malo. Nothing else but what? Tau whaleanga. A o tau whaafofonga ea I le malo. O le a e se tala mai a fia me. Mai te mte palimia. La ese tala o tau whaafafonga I le au malanga lai Samoa, lai Australia. O tau whaafafonga o a le tio, lai le tio. Al fast, lai fo le tau le a fo. Le o nanga le tau iai, lai le tourist Samoa. Le fo le o tamo pulotu. O pulotu tu o ngā tonu lan tau tu. Vai fo nala tu ina, pe a whaisao. Ai tu te vai utu. E leo nau whai ngā malanga le malo. E oa e lungo ni tūlanga whapea. E whai mai ni tau whaleanga. O le ar tūlanga le oro whai nei. O le a le mea oro whai nei. Le a le mea le mea na le. E ana whai lanto feita ia tiau. Wa limit lo tau sila fia ngai matata le tau talatu. Wa limit lo tau loa challenge ai au. Fia tangata la te challenge nga urunga ni mea ia. Ia langa o lo whalea onga le natura. O mena whaia i le atua. Ia po o whea kami e li tua inga profesa, po o whea kami e profesa. Ia e sasa e le natura o mea u te tala noa tuai. Nei loro leina. Ia e fiu whekami ai, leanga o le natura tatu, na whai e le tino pau o iwi ma le mawhauwhau. Po o whea mea whaila, te whai tangata o le wawau, tangata ana mua. Telen wha o ngai tangata popoto, wha nei o na po tusinga pleito. Ia mele o ai oko e whain kuskusinga. Ngata, limit. Vai le ka I kuo tangata way before Jesus Christ. Confucius, Plato's, maisi mau philosophers. Le to e apa I le autusi tala o aso nei. Le autusi tusi o aso nei. E wha au ngā ma faufongo tangata na mua. Po le ale te kono losi o aso nei. Ai nei I le tuspa ia lea. E wha matala le tuspa ia te kono losi. Trust me. A e wa ai I le nofo mai o le atua I le langi. Ma wha tonu mai lo na nuu I lalo. Oso I, oso I o, oso I. Tau te loa, e
peisi lunga ina le mea lea, GPS. Endiva, o le Endiva, o le vatetea Amerika, lea ua i tai le museum, one of the universities here in America, the museum le kolisi o le USC. Na ua iai te tonu le vaa o le vatetea o Amerika ta ua o le Endiva, o le vaa le na. Lea sapi le lalolangi le internet, ma meia tau GPS. O na whaiva ia, o le toto ina o satelite le langi ma le vatetea. Endiva. Vai se tau. Tau ata por kalame. Ba ai la ima fofonga fe ola tu mele. Ma le fausia o le mele o le faatonu mai lunga i vatetea. O le tatu feo ai i lunga o le lau ele. E a fuele al GPS o tatu le oso ko inga me fuele a laku falenga i kunga mau i luma so o kluma falenga i le manga o mia nga e a fero le kua. O le to iain tatu fasino manga fa pena. Te loe i o tu Samoa po o i Samoa fo GPS. O le mele o te Talanoaina tu ai. Yo pe fua fa pena le va ai fa le tua fa tonu mai yailo na nuu o Israel. Ina ua o ese mailo na nuu ma exit ma o ese mai ma tonu ma ulu fafo mai ma. Yo fia o ese eli ma o ese ai ko mumu. Fa fe ma ku o le mau kingoa fa fe. Fa ma ku o le va o le mele la ma ku o aku lo fe kawi. Yo male sami ula. Eva ko mumu kangaka. Kangaka o le yangi fa kua. Ka fio lai ka ku Samoa. Eva ai le atua. E fa tonu mai le langi. Moses, fa ngar koko la sanga ku mar koko. La sanga ku le no se me fai fa lava koko yo mela. Yo o fe fa tonu mai ai. Ai vai foi lá em algo GPS le foi terminei. Tu singa Nisi lato. E a fua mai tonu mela. O le fasino sino mai ele tua o lona nuu. Sao foi le nuu male a foi. Male pepe se fia ma o sana ma ofo le meu foi ele tua o le vai luor sami ura ai sava vale e tuto. Ma ai mai tua ma le lemo matu farao ma na vai nga. Pepe se fia. Ai luor foi o le va foi me sole. Ngofo foi ele mo se malonga mai mako ningai me o mako fia yang se me o ku fa anga nai o me o tanga taya so le o tonu ana ma tatou le fa tonu me fo love me mo se fa kale ku iso walunga me le fa umi e malanga isia se I fai me fale a onga le me o tangata le fatotua fai mai e o le malanga to a tele generation now ese mai o ele yo o le ngutu le fai to a to ulu fale ai ese ale mele ele ma le vao ai kupito anga I le nu for ina part na umi fa pen fe ai fa pe o le me le ola le tari tonu tangata ai ola le tari tonu tangata o le fia ai fe me mai fo la mako manga ku le ke le menga polonga ai ma polonga o ai ke le me o le chau me le lau fia ai ta si le me oki ke le kako e oki ke le kako me la walo ai na umi ai ona tulanga le si tatu fautala ai. Tatu tilo le ile creation le tua. Ma le GPS e fou le tatu vai le GPS e le fou le tu spaia. E le fou le tu spaia le GPS. O ina e sauai me kokia ma fou o tangata. Aisia, tius. Ata tilo ia ili ta o tangata ni o tius tangata o tius ile lalolangi. Any banks, metal banking ile lalolangi, tius. Tangata tius.
Samoa le Taunu'u. Aua ne I vave na limit le iloa. Saili, ala tu peita to we just like water. Water, ale water. E tau atu lole water I le meo lea, ole rock. Ta amilo le vai. E le ala tu ngata I, ala tu fai ngata I e tu mosoloa oso le vai. O tātou la, ia peita tu le vai. We find our ways to settle, to do something. Ai leo le aluatu le staki, ngofo ilo inga. Le fatutua I le tu Samoa, utasi. Ia pei lausa I linga o le vai. E ale vai. E le mawhai na ngata lana sa I linga. The water find its way around or up or dig its way down. Whapena le winga melo le vai. Le tatu I lo uma. Le tatu te vai au ina taf, no I tafia ngai su e le laku le vai a. Whapena Samoa. Whapena le tatu whainga malo o lo I te mnei. Tātou te le tama whai ni mea I ofo le lalulangi. E leo tātou ni whai mea ofo. E leo tātou ni tanga te whai mea ofo. O ai e whai ale mea ofo. Na o le atua. Na o le atua e whai mea ofo tangata. O oe mau. E aua ni I ngata le iloa. Aua ni ngata. Ai o taturo. Po whea o iai le iloa ma le sao. E tāsi ale me iloa I tatu ua ngata I taturo. Na o le atua soifua e ou le iloa. Tau te iloa lo fai mai le tua ua lava. Nga. Au si mea tatu le tūrai mai. E le I te fai mai le tua ua lava. Nai tele me te saili. Au ngu whaka kum wha lava. Ai wha lava ia whaleanga. Pei o I nā e tapa I ai tatu. Au le meo le tua ngai e lava le iloa. Te le whaalongo I se upu tau whaleanga. Find a way to fight back I le malo. E whai atu I le malo. Ia, fia me. Male tatu whainga malo. Nga ave se ko instruction I a New Zealand. Na tau I loa na mai New Zealand I le. Toi ngā mea nā. Na tau I loa mai le wa New Zealand ui mai I le mele. Na ave se instruction I a New Zealand le mele whapea. O le o ngā sami le whapea. O tua inga strategy na whai o tau. Aisia, nanga whai o tumta whai ui a ngai le malo. O tau e whaatupu ina le mawhauwhauola I le malo. E tau te le whai se melang whape ua. Kou ke o, kou su e kupe Samoa I New Zealand. Ai kia ai le malo. I le mea ngau mangako mo le Vale. Ne ngā mea mangako ngaka ua le ilo se mea. Te le I o tatou. Mea na e ngata lolo sila fia. E o ai mea ni whala potonga. E o so se mea kau ke kilo I mea ia. O ta ngata ua limit le iloa. Matt Sanchez, my brother, I love you to come and challenge me. You tell me, leale le winga ukala. Leale me ua ilo ua ngata ua fail. Leale fail. See from tanga mai Matt. You tell me, fa fena ilo ua fail. E yaise feso ta inga o le vaa ua ngoto, male malanga I Australia. You tell me, pava pera sa olo e nai la varudua. E isi feso ta inga. Le eise feso ta inga. Silin malolo. Ua tatu te o le mawhauwhau whapena. E alan tau whaleanga tangata. Pe whulala kamale o Matt Sanchez ne tau mai. Whaleanga whawhia au e wau te leo tapunia Matt. Sau langa o te mana o ea onga ia tea. Te mana o sau ea onga ia tea. E eise feso ta inga. O le malanga I Australia ma le waa wongoto.
Ai se si whainu na whamtala se mea sili, a whai ele saulau point ele line up man melo tano tu ei. Sili tu, a ua tano mai. Au tau tilo la utu i ele mela, ua limit le loa. Le ai se loa mwhai ei, ona ia latu wha matala ina, le waa ua ngoto. Le waa ua ngoto. Ua ngoto le waa. A iai tupe totongi. Let me tell you, e oki New Zealand. Samoa, tas mina tale whai atu. O New Zealand, e take di le vale o ngoto. Not Samoa. Aisea, leanga o leala o lea leanga ai. Malea tai fale. Tauna ni compensation o mea ia. New Zealand, lea ua whai mai le tala. Ua au mai le Faafetai tele ale pale mia o New Zealand. I le whai ngā māloa Samoa. Ona o le latu ngā luenga tele ua whai. Ua whaasauina ai soifua maola. Fitu se furu ma le lima. Fitu se furu ma le lima soifua. Manuia. Matt silanga e langa lau talan whai atu ia tia ula o proklame taluai. No whai tau wai no yoe. E leilo sau Talanoa. A whai le, maua sau whale a onga iasa ilele. Sau ia Tuilaepa Faafetai. E tia onga tuai. Pe a whapele, maua sau whale a onga lele o ia Tuilaepa. Sau whai atua le sau whale a onga. Ma o tau uma ia. Fuila le tu whai atu o lo whale a onga o le natura. Men whai ele atua. O lo whale a onga na. Ma e whiu tangata soifua po o ai le doctor. O ai le PhD e taa milo le melea. So o sesia e o le melea o le loto leanga, ma le tau wha leanga. Ua ngata le iloa. Ua limit le silafia. Ua le ise si mea e fi na wina. O nā la ia lea. O le final attempt. O le tangata, o le tau wha leanga. Were limit. There's a limitation in their knowledge. Yeah. Ai o Taua la o proklame le o tano to terminate. Mo New Zealand lava ia. O New Zealand e ta tau na tiro to al Mataupu. Ana fa pe o se fault sa mo pe fa pe o fail sa mo le fa mai le o fail le malo. E vai la me te o tangata ua vai tele. Fail le, you tell me. Fail le, la me fail le Samoa. Fail le feola tangata. Fail fa fele feola tangata na la vea I le tūlua po mau. That's the other thing. They did a great job in the darkness. Esa opese. O ngā luenga whita na whaile matangi ma le so wow le sami. Na whaasauina ai lives, 75 lives. Ne se ola na mau. La le fail en malo, le fe meira uria. La le fail en malo, somebody tell me. O le fail en malo. Ngale ngai ko valea. Ngale ngai ko valea. Ele I whai atu le malo Samoa. New Zealand, sen mai tau vai nei ni mele mai suesue ngatai whale. Tu te ro auto. E ma whai wana tiro Samoa, ia wala ia. Wala ia New Zealand. Tau te leiloa I la mutu Samoa. Tau te leiloa I la mutu Samoa no no fole vau, no no fole sami, no no fole po felapa. Wow. E ma whai na tilo I ai Samoa I mea ia. Le vaa e masani, le vasa loloi, le lalolangi atoa, le vasa so wā.
taa milo e fia I tua lalangi, ai ngoto mai ai le alo Samoa. E feo la Samoa pea. E lo tasile me fa matala tuai. New Zealand, o Samoa I ai ona ila mutu. Well, e mwhain tatou tilo I tasile me tatou tilo I ai. Aisea, le anga ana o se mala I o tatou, e mwhain tatou tilo le mala fa natura. O fair computer le vaa na le loa ai le melea. A o le vaa, tu sa le vaa le nasau, ma le Coast Guard, ma le Nafanua, o le vaa e maati lana vaa ai under ocean. Fair lau tamo Matt se lenga uwa nei ai. Matt, my good friend, if you didn't learn anything from Tuilaepa Sailele, come to Tuilaepa Faafetai. Come to me. Come to me. I will teach you. I will give you good lessons. Samoa. O tau ia e tu te whaaleanga whainga malo. Ia vai tasila le tau whaaleanga whainga mai nei ua whair le malo I le ngoto le vaalea. Ngoto I le ale ai pau. O le vaa lena sau, lena luatu, e le tutusa ia ona tōtonga. Ma vaa ie whewaa I vao sa vai ima opolu. Doi titi o le vaa, e consider o le vaa tau. Tusa ma le Coast Guard America. O vaa e makua fully finished. Fully yonga mea uma te tonu e loa le le vaa under the ocean everywhere. I loa le whaitau matangi, e loa le ala matangi, e loa mea uma. No whait fo ila e limit le ngā kula le kangaka. E limit le mena whai le tangata. God's nature, olea, singeia o ngā sami. E wheo so whai whawhia I le pau le Samoa. Wheo so whai so lo inga I ka mai wa afi fo I ele atunu. Ai ngoto ai, ai ngoto ai le vaa. E sili. E sao pelele. Sao pesir tala le whai atu. Ule tu vai atu kamo Matt. Sanchez. Le lei le tatu loa le lei. Le lei le tatu malama le lei. E au fa por kiki le tatu vai. La ke au ko ngofo mfa pipi I fo ngo tole va I le fainga malo le ai ma se mea ai ai ni mea New Zealand te tan fa se compensation mea le e te tau va ai mai New Zealand o mai ni tu tanga fainga luenga o mai ni tatu o mai ni tatu tanga fainga luenga ni expertise experts o nga te fale New Zealand e ngā rurue to tongi o tau e le tutongi e Samoa. A tutongi le Samoa. O inala. On tatu lola ia lea. E le se fauto Samoa. E le ai se feso o tainga. E le ai se feso o tainga. Matt Sanchez, of course, there is a connection between what the New Zealand vessel was conducting in Samoa water and preparation for the upcoming Chalcom meeting. Where was your fast party at Talo Faisi Uso? Lena ye sui parmia. Lena ye olo lena na fatano mai. Lena ye minsta lena ye. Eleva lea le fatuatua I le atua Samoa. Ma ia eiloa o preparation of Chalcom na la toideva. Le ita ila muto Samoa. E su e fu le anga tai fale o Samoa. Su e fu le. E su e fu le. E ngi ko pa o su e fu anga tai fale o Samoa. Ia na e ma fai fo intato va ai fa pe ia yo ila muto Samoa no to ne vale. O tele Taunu'u tupua pat. There's a pat.
Vava ai to e Sanchez. Come to me. Come to me. I would try to say lele mo so me say lele. Come to me. Learn from me. Fai lo po Yesu fo lele fai ya Yohane Malato. Come learn from me. Ia e whafonga le mai au talinga Sanchez. Le lau toi whaatonu atua oe. Le lau toi whai atua lo whale aonga. Po o a plannings, o a talanoanga, a tunu te tele malefono. Ioe, e le i tu Auaunaga Samoa, e le whaatua i le atua Samoa. E te lole uputu nisi melei, ono nisi melei. E le i tu whaua, e le whainga malo, ia le tatu malo. Na iei sui e tui mawave, sa iei tutonu. A e le i whaatonua e Samoa, ia New Zealand, e o maile tauwa, na ui maile i me te tauna ngotoai. E le i whai atu whapena Samoa iai. Mai le ai foi se whainga, le ua uma, alongo le mai o kalinga Matt Sanchez. O ai singa luenga le leia Samoa ki koe vavai ai. E ava e ia va se u maola e fitu sulima. You tell me. O ai singa luenga le leia Samoa. Ngoko le vai o me koe fai foi le siva. Paule mea o mai e avese soa ule mai paule nga. Ai anga feoki nanga anga ye if that one life cost from that Lalkala Sanchez. Come to me. So we are only a tell. I would to a yalvia to left Lily some me away. So le lay only a tell. Out fetula waonga. So auto all my followers, o my onga, si fonga taia fo so fai to sto waonga. En foi pauna me maua e auto. Once I yele limitation, a limit law Sanchez low si la fia malo. Nala mela na maua. O low tau falanga without knowing. Why don't you read? Why don't you listen to yourself? Are there any other? Where is the Prime Minister? Where is your Assistant Prime Minister? Na whape o lai alu e male Assistant Prime Minister ile malanga. O no to mea na leina faile me tau lea o le sui pa le mia. Mea na leina faile me tau lea o le minister lango. E manam lama e Sanchez le mele se la pepelo ngutu tau fa manam lama oe. Mea na leina faile me tau o le sui pa le mia any country. Deputy Prime Minister. Eu vou nem tu não. E ele na sui presidente. E lema fai a ofai mo me olotu. E ele fai fiau e ele a ofsoswani. E a fua meia. Langa ele taimi tu no. E ele te telefono, e ele sui te telefono, e ele te tupe, e ele sui te tupe. Sanchez. Se la ko pepelo un kuia oisali. Wa e o mea o yo ya Tuilaepa. Ale la vai no fatia te oe. E limit lolo iloa. E tau faleanga loa. A le mele tam fai atu tatu por kalame ia te oe. Toe va ai pei oe o le vai. The water find its own way. E le latu role vai tau le polo kasimanga tainga e ta a milo le vai. Then peo e ko mesol vo le ai nei America tam fo Mike Jordan. Be like Mike. I felt lo tala be like water. Ya Sanchez. Ele na tau fa manifi mai le mea la pepelo ngutu ya ele to tasi o to tele tatu ye fa no mai. Le na Matt Sanchez sia wo e sia pa anga sia my number one enemy. Come to me. Come to me. And Jesus said to John and them, come learn from me. Na ele mana ele na tala ufati auto. Ioi. Leo te vai atu. Ia. E mana ele tatu wo fa ele Pei fai mali. So le winga le tala. O le va ai fa le natura fa la vele langa le world white le al tala. A va ai fa le natura ia o le va lea. E le ma fai na nofo ile manava o le sami I tau sanga o le ola. E le mfai. A fa pe tatu te tu e fa pe le vai le vai e ia le taimi e pa ile sua ulea. Ma ati ele o ona o le sami ia
le tank o le Vale. Le me fai o le par so le. Ia. Ai ata tu vai lo fa por kiki ai. Ia le mena ai, o le me tau tatu vai ai o tau Tuilaepa sai lele mau tau ia. Tu fa tasi ma le malo. Ai fai a New Zealand. E me fai mele fa le tonu la tau. E le fai atu le fai ngā malo I amo le sami, vai le vana sau filosofia ai nae. Le ai. Sa ili le kapekengi pe ngā moe le kapekengi. Pe na wha au ngā meo le va ai lo ai le papa uma le mele la o iai. E uko man namala. Ai. Ko man namala le mea ngai fai atu ai. Ai so ia ko ke wale au mai le mea na o le ngata o lo tu silafia. No mai lona ia le tau fai mai isi au wala se siringa ele le pala malenga. Pau ngā o le au wala. E alu iai le tangata ua ngata le iloa. Ia. Au tau wawai le lei e whainga malanga i e tō ruana watu. Te le iloa I le whatuatua I le atua Samoa. Po le mea o lo la tau iloa. O lo whape nei umatu radar sa Australia. I le langa welo uma Australia. O tai uma o le malo Samoa. O tai o le tuangai. Tai o le malo. Lea wo atu I to tonu Samoa. Ai paura le mena vai Australia. Soli. Pi wo atu pise competition le me fai to tonu la ele Australia. Io. Ai ana fai taua e lo lai Australia. I le tu fa le nganga ma le vainga I le tu fa le lotu. Fa le tu fa le nganga. O inala nei lo ai. O tape nanga le sivaenga. O tape nanga la va meo le ola nei. A o le tape nanga le sivaenga. O le tape nanga na watu e watu uma ma fau loto sili le nganga. Ya, e ma naisi le mepe ha? Yo e. Ma naisi, Ia na. Au atatu te toi o pongi sa I mea Sanchez. Sanchez, my number one enemy, and all of you. There are a lot of my enemies here. Ele fefe tatu proclame. Ele fefe la unga luenga fa mala malama. Ia na. Se vai o toile lo malanga. Fo I fia le malanga. Fo I male tutulu. Tangi le fatu male ele. Le tamai tai pa le mia. Ua faa malieina. O a mea o lo tura I mai sa mo malea. Lau sa fai tamai tai pa le mia. Lau Talanoaina, lau fai negotiation ma New Zealand temine. E latu tamai tai pa le mia. Ua umana fai negotiations. Mai. Male sui pa le mia. O tau mana malama o tau he tau pipi. O tau mana malama. O tau so le. Luka nguku e solo o pepe se ia o kosole. E lo ali anga se nguku faile nguku ngei sole ua malepe ia o kori. E fa malama faafia ka usa fole sole o kosole o ke leo uri o ke le Afiafi o ke leo o ke le pose ka ko o kosole. Le lo sole me la fai sole ia o tu sole. Ki ngā kouro ngai le foi le sui pale mia o le lo ia la valon sira fia. Ai ko mai ngi la lau mai le lo au lo ko ai Vale ai mo ka kia sole. Fa venga lau ele ai Vale le lo ia o le lo ia le mea. E se fa utala ia. Ai ko mai ngi ma ko kala pe o ko sole. Vai, o sai lele. E ngā talo nei lo me tau tusi. O langa downfall nga wa sau o le so tusi e sau pe o le silo ia sau pe o le si fo mai e sau pe o le si fai au PhD le tu spaia o langa downfall nga me nan fatu ilalo ele tu aisia o manatu Tuilaepa o ia le poto sili ese le langi male lalo langi lalo sami lalo fetu male langi na me na wa ni pa ufa perto to tai Aisia, fau alunga, e wha mau alunga. O te manatu fo I sau e whanongonongo mai e tau. I wish e sau whanongonongo mai e tau. I wish. Langa e sean me tau le poto I mea ia. E le ia te ia le me tau le poto wha le natura o le atua.
Ia le nā. Te loa. O le si o tō rua i tua i whai tō rua tui mā por kalame. E whai mā fisosoani mai e tau whātua toa mai au te ro taimi. Manuia le malanga mam. Toi wheloa. Ia, la tata tu pese. Tata tu pese. I kau wasai ta tu fuerte ni usmena fafa. Say goodbye, Joe, me gotta go, me on my own. Goodbye, Joe, I'm gonna be rolled down the bayou. Oh, my Yvonne, the sweetest one, me on my own. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Oh, jambalaya, crawfish pie, I feel it come on. 'Cause tonight I'm gonna see my Cheryl Mio. Big guitar filled for joy and big ale. Son of a gun, we'll have big fun on the bow. So we are Afiafi and te mi Manuia. If I know mo fa la vela ve ai pese mai. Oh, matata pe vai la a miliona ua lava. Una sauia ta fa tofa ua la valea. Fia tele se pata olo ai matata. E tau si pele le olo na va e fa fo matangata. Ti sa olo pe ya yo se meo te fai mo oe. E tele pisu pa fa una patapa e a telefo i mamo. Oh, jambalaya, crawfish pie, I feel it come on. 'Cause tonight I'm gonna see my Cheryl Mio. Oh, big guitar filled for joy and big ale. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. So we are Afiafi and te mi Manuia. Whaangalo umau, whaala vela vea e pese maia. E matata ta pe mai la ala a miliona ua lava. E puna sauia ta whato wha ua lava lea. E fia tele se pata uoloa e matata ta. E tau si pele le o na va i whafo matangata. Sa olo pe ai o se neo te whai mo oe. Wa televisu papa una patapa i a telefo i mamoe. Oh, jambalaya, crawfish pie, I feel it come on. Oh, 'cause tonight I'm gonna see my Cheryl Mio. Oh, big guitar filled for joy and big ale. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Here we go! Oh, jambalaya, crawfish pie, I feel it come on. 'Cause tonight I'm gonna see my Cheryl Mio. Big guitar filled for joy and big ale. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Ma loa o whana na Jerome Gray. Ia, whai e maka kou fia. Kaka ia koi fua maka kou le au vale ia mara kou kau whaaleanga. Ore uinga sa o ale o le upu Samoa. E tau whaaleanga lor tangata. Wa iai le limitation o lona silafia. Wa limit. Wa ngata le loa. Wale ai a se isi mea. E fights back mai ai. Langa whapena mo tangata wa uina lele. Wale ai a se isi mea. Saurola ia matala ma. Wa ngā muleanga. Wale ai ma sesi fia whaalongolongo ia la tau tala. Pa wale le tala. O le sau e upu leanga. O upu valea. O upu valea. O whasi umi la whātau sanga le maftanga le HRPP ma fast. And I think it's about time that HRPP is supposed to learn anything, something
at least one. Something that you learned from fast. Tau sangalen te nei. Nau mai foi nei le fatu tu ile tu sa mo le amatanga ina wa fto amalo fto amai, and they decided they would come say hello to the supporters. O le fa moi moi. E mai mo moli mai le nganga Faafetai ia la tu supporters. Au to va ai ai. Ele sa vali mai sole. Talo fa ai. Fa I foi o le alo fato o nei. A o le oso foi fa oso na mai malato. Oka. Le sa o upo le tunu e vatu ni lo o mai ni lo yo le winga na mai ai. Wa foi le winga o tupe la to e vatu ni se va le tele ne mo tape nanga wa mai. Ai se a. One word tape nanga. Le tatu ti tam fai fa nga ye le ufa palangi o le strategy. O le tape nanga le tangata ile mana o le tape nanga ia manu malo. A o le tape nanga le tangata ua I loa manu malo e loa ave le Faafetai I ona tangata. How's that? E ale na Samoa. E ale tape nanga le tangata te pena ia malo e fia malo. A o le tape nanga fo ia le tangata. E loa Faafetai I la tou na malo ai. E oi. E loa Faafetai I la tou asia. Si me maisia a tu fatasi. That's why I called o tangata na si itia o tou I mesili. Ele se o Tala. I tou o foi whapefa mele lile Amerika uama. Ale te malama lefia mela o tale fa yetu. Malama le lei la uli malato uma. Au le ale meo lo tau whai whamtala. O ka se wha oso na mai malato. E te loa. Whatu ama mulu nei atua maule ie. Nas au mai o ka sole. Toa o foi le ia te use ie tonga sili na me mea. Ie ke le ngau wafa per te le. Uno fa pe ifo e roto sole. Le au ngau ni tu pena fai. Na e au mani mena ave. Se vai o sili atu ngai me wa mai ngai lo ne. Ale me o fa matala I. Ta penanga. Ale tangata sa ili malo. O le tangata I loa faile nganga Faafetai. Ale va vai tu nei mena o nei Sydney. O fese me ave fa ke ele va. O fese me ave faile le copredina. Ai le loa faile nganga Faafetai. A se me o se I o le se me se I fai loa le nganga Faafetai. So le fai mai le fe au fa tu spaia. A e fai a e luatu e fai atu se ngai. Talo fai. Ia fa ma fana le atua ia te oe. Ma e alu loe le se winga. Se ngai ia e ma fana a vatu le palan kekele te afuai. Mena ta ur me o ngā ruenga u fai. Ai a fapenga le wishful thinking, wishful thoughts. So le nothing, nada. Ile fai kako upu le mea. Ile amai kako upu mea ngai le ngai mor ka penganga ya. Ngau le lo fiola ai le lo Faafetai. Ko ke sanga fia muli ala ko nga ka fapea. Somebody. Someone. Faafia na watu ko vaenga ma ko fai melele ngale wako afa. Vatu ngale kangoa male kangoa ku koko male kangoa ava male fue male koko. O hangi me fai ngamea. Sole. E fai ngi fa la vela venga koko manga fue. E koko ngi se renta sisi ngamea.
E ko kongi se mo ke se singa me. I oi. Le iele na ia chao. O te tari tonu a viso le lima afe, le se furu afe, le kupe fatawai. Por se furu afe fo ilunga. E oi. Tau te tari tonu le iele tfetu. Le si fa mai la ulim latu. Tau te loa le upu leo te Talanoa so ai. Mo lea. O manu o le atua e te le tau fia. E te le fa pele te le tau fia. So le te fa safua. Walu le ie. Au te musu fu toi ma fau ie ina nei le angana nei le mula o tauranga. Ioi. O le mena o mai fa suvania. Mo au ia mai nisi o lau whanau po whanau o lau whanau. Ia ua. Ina ua sulu fa i mali tangata. O te le i toi nā tia se mea. Nei talo tō rua whatu. E aia mea kua. Taua sa mo le mea. Whaila li o atu ni tangata ma vatu ni mea whailo la tu appreciations. Whawhiwhena whai. Whawhiwhena whai e tu inga ola whapea. Oi. Ia, o tau ia ta pena me i Amerika. Ta pena whaalelei. Aua le ta pena na o le whapea lela o mai le vaenga e whailo ai tatu nei ma mawai ni mea. Aua, e leo le nā rwa mui, ta pena me sili. Ta pena me ngatai le malosi. Fai mai le talantusi. O me ngatai lo ulo malo malosi. O lau ta penanga, e a mata ina le atua fua. Meaning, e le fia a mata le atua isi mea fa pepelo matala pelo lona tapenaina. E sa opese. Tilo o mem tau Sicilia o tano to examo. Ia. Fai o leo fai mai o le mea ngatai le lor tangata. O le mea ngatai le malosi o tangata. O inai a matai le atua. A fa matala la ilisi mea. E le fia a matala le atua ise mea. E le lenta pena. E fa tala pelo na fai. E fua ilo tatou iloa ma lo tatou lima vai. Ia oe. Ia le nā, o le lui le mo tatou ta pena. Ua o tatou va ai mo tatou faitau. Tau te toe Samoa ne. Ia oe. Ina ua li liu le whainga malo. Langa tasi le mea iloa ai le whainga malo o lo iai nei. E pele ia la tou ana supporters. Ia oe. Tangata iloa whai tangata. Ia oe. E leo ni tangata e peo la vangai e umalona whailo le lei, umana whaonga, oe kiai oe peo la whaswhai. Ia oe. Ai kou sanga o wha Vale valea ia wha peku ke muli ia wha pena. Ia oe. Kele kaka, kukuli mangaluanga isi au Vale e, tu lau rangana, aisea, fesusui wala. Koe whailanga la o lea di whamasinonga. Toi whailanga la o lea di whamasinonga. Ai whai kua Tuilaepa ko ke feosofi. E lewa ai le tangata i le angapa u whalaua e malu ai e manongai. O tau fo i tono le malo i le teminei. Let me tell you, e le whewhero ngutu e tau talatu. O tau ia i tonu o tape nanga, le whailau tusi le malo le teminei, le taitai o le savali, le taitai tape nanga, le tamaitai le sa nofo ma no mea. O tau umaia, alo lofa i le malo, ma le tangata le na tuli ese, le te fono i le komiti lea. Wa loa tau sanga o tau le hei tau pipi. Your heart's still there. Tau te whaafolinga i upu, but I'm challenging you, all of you. Leanga isea, o lea lava e valu atu tau tua e Tuilaepa ma le HRPP. Ua leva na utou ngā lulue ma tangata nei. Le alo utala i mea ia. Lena ma molu mai ai le ngutu o Tuilaepa.
Ma mono mai le whafonga o Tuilaepa. Wha alua na o tusi ile lo ia sili. E kusi o le lo ia sili. Nā mea nga kusi fo le lo ia sili. Au le lo ia sili fo la. Kaunga transparent. Al watu se mele lei. Transparency mele. La ufionga tu mte pale mia. Le tusi lea na au mai lea. Ioi. E leo se whatu whavalave. Au lea. Lengo vaenga umai e lalo le wha malu leo le ale upu. Wha iloa mea. Transparency. O fea o tauto ele accountability. Ia mana upu o fele good governance. Ko ke ngana ia so uma. Ioi. Wei le loa fai mai na whaalua na tusi. Sau man whai unga tamaitai. Ioi. Le lo iesili. Mea leo te whai atua ili Samoa. O tau ia ilungo mea. A o ta tau whare malo. To toa le vaai tangata ia. To toa. Aisea. Ua leva na ngalu lue. Ma Tuilaepa malato. Leva. E manino le lei ma mala malama. E ma whaifoi na ui a tuere to ina le tua. E ma whaifoi na ui a tuere tua. Ioi. Le tatu te vava ai le leia ia i le malanga le na tui. O ai tangata na oi malanga ia. Setua ia le siali whaipule lea ma le vai lea ngā rua le uotia. Alu atu e ma le lile sa komisina o palota. Alu atu e ma le siali sa CEO soifua maloloina. O a ata o mea ia. Sila la tatu Samoa. O ala fa o tope ana pe o ma terminei o tatu o atu e fai pele tala le fai mai le ai e le utu le mai fai nga malo le ai fa nga pe tangata io e al mena numero 1 e numero 1 ai le system America langa te feita for the system le alaina up America le lalangi io e tau te fiu fa matala fai mai langa e se America e se Samoa ai ala Samoa e o mai le terminei io na o tangata I lunga le malo le feo ai ma fia me. I'm telling you. Fia me, watch your back. Yes. Watch your back. Yoi. Kanga ka sili anga langa le lile o lave na nai lave le sangatana. O lese li le fai lau tusi al palemia. O lese mai taina na te fia fatun yoi. Nai vai. Tangata ia. Le nei lunga le upenga te whailangi. Au mai foi lunga e tangata I longa o le hita pipi, tangata ia e latu te whaia me o le latu fake pages. Vi I mai tangata ia. Oi, o le tenia leo, no mea, simi. Oi le siri langfili, oi, anga fili, oi le siri. Tangata umai na vivi I mai meaning, these people knew it exactly. Ioi. Malama le lei tangata ia. Il mele tupu. Ioi. An mele te, ioi. He fasa si mea. Ai le taimi e sao ai. An mele le nufi fia fa ingola por kala mele ngolea. Langa amu ye tangata. E amu si e tangata. Au te fia iai. E fia ia. E reveal la ile me moi. Lauli, fia me, le tatu whainga malo. I'm pretty sure, I know for sure, you guys are not stupid. But just let me remind to you, just watch your back. Yeah. Watch your back. Ma ai foi te mai tailo I silo tata o tela talata foi ai. Sua helene. Pa tele ava ela ura talata ai. Ia na fai unga ia ua tule mai. Nga ngana Tuilaepa fa alua na utusi ai I le roile. Ai se ana fai ngofia na mamuru tala lea. Ona. Fa peni tai tangata tai ia la tu Samoa. E mai ona na I lungo no fang fai tele nei fai mai rat por kalame. Ele se me langa ilu saurunga I ingua kula uipu wainga lunga I mo tano to ia to.
ele o ina whapena ue umatua. Ele o whapena le vai o lau tō whato whala inga Samoa. Ele vai whapena lau whato whala inga. So le ata mai. E ata mai le whato whala inga. I can never. And I will never drink liquor or red wine in front of you. Never. Lea se tova ai le mele whai nei. E maa lia le tova ai. Ia, ole nā. Ua whai atu tala lea. O whaafia na ole i ta pipi whafo. E leo ta pena whaale lei ea. A ua leo wha moe na o si mea lofa na o si whaasuvania mo lea. Lea ai. Whai le mea sili ea. E wha matala i le moni o loa lofa i supporters. E ua tu te wha moe na le avatu o mea e tu te leilo tali le lofa mo lenga le lei. Ia. Au te lei alu ese man Mataupu le i le Vale ngoto mai Samoa. Na uto e whapea tu lava Samoa i lau whafunganga. Ia whaamamao ai o tau finangalo. Sina i o Tala i titia, whaamala malama i a Tuilaepa malana vaenga. Le ai ma se mea e tasi e a Afiafi le whainga ma loa Samoa i le ngoto le Vale. If anything, there was a prime minister. He was the one, he stayed behind. A watu langa whapea. Lenta to vai mai o whai mai le press conference. Alea. Feso o tai ia le minister mtanga luenga. Whiangai tonu mea ia. Tupu at whanau, le e tonu minister e au tonu le mea. La mea pali mea sa moe whai in mele no whai fwoi i minister mele. La e whetau le mena oi la tō. Sailele ran Samoa for 40 years with a great forward-looking vision. Sailele put great policies in place that lift the standard of living, not only Samoa, but the outside world, my friend. Now, we are enjoying those investments, buddy. What investments are, you tell me, whalau kele mai le kam ka upu. And olea le future vision a sailele na iai. Ba ai o e met. O mea umai e whai mai sailele e totongi e le atinae le aitalafu. Le alo ma fau met, Sanchez. Nga so ma fau, e le Vale Samoa, e te le whavalea ma tau iau talana, wha se furu tau sanga. Le ale maua lunga o le aitalafu Samoa. Po atu tala whi me totongi e le afoi. E totongi. Ua kele evidence met. Whenga taia Samoa te te tonuina sa ilele. Nga oe ara na whavalea le te tonuina. Le lau e whai mai, le lau te whi tau alau, sa ilele ran Samoa for 40 years. O le tūranga leo Samoa te tauna iei, within 40 years, e te tonu o le tūranga leo Samoa te tauna iei. E te tali tonu o le tūranga leo, ma leo mai le whai mai so se atu nu o le lalolangi. E ola i talafu. Leo tam whai le maro te mne i e prove le mea se le mena. O a vision a Tuilaepa na e te whai mai met. O a vision e tele mea se a Tuilaepa na whai tonu. E leo le tūranga le mono si le fia met Sanchez. E leo Samoa lea, i le umi o no nofo i le HRPP, i le tūlai mea Tuilaepa. O le alau wa aile la kapia Samoa. O aile i tono la kapia Samoa. Le alau vision ngai kau mikai mai. Le alau vision ngai kau mikai mai. Matt, sau whalongo mai a tia una e poto ai lea.
Na le tau whaavalea le mea ngai ko ke whaia ia Samoa. For the next 5 years, when you Samoa allow the fast for the next 5 years, and tau tilo le ia le successful, ma le tula I mai o le 1 million project le tau te vai ai. Allow Samoa le a fo le fatuatua I le atua Samoa mo le isi 5 tausanga o no tau sila lola ia le mele vai atu. Aioi. Ele I tasin mele le ngai le loto o a vision ali met. O I le ngai le loto tasin le mele aisia ele I tau mo le mafau Tuilaepa ele vision le vision le $1 million project. Le uanga ngana ia, Afiafi atu fe mai e mana ia. But, the hell? What's that pot for? What's that pot for? Le fisili so atu Afiafi atu le asa fisili o se poloke ki mana ia tele. But e te tauna le ta ia la malea. Esa pat ole, tama fa ia ia tau fa leanga. Aisia, langa fa misi ala ton mele, ele I tau le ye la to mafufonga, ile mele Fasa le mele tau Fasa fua. Avala winga na lo tala manu. Matt, I told you, learn from me, please. I want you to learn from me. Ele tala ula tala ye fa tu pete tai, alo fa sa ye te. Vai la se se lo tala lo fa me we lo to lo vai. So you tell me, la vision. O a vision sa Tuilaepa whaiai. O lea tūlanga o i Samoa. Lan mena ile la kapia ta totnu. O alu lunga po alu dalo. Lan me o i ta totnu. O alu lunga po alu dalo. Lan mena ile I ta lafu ta totnu. O alu lunga po alu dalo. O le me o ile va lele ta totnu. O alu lunga po alu kua po alu fia po alu ke ngon me kako. So ia ko ke vale umi. Ioi. O le mea tangata valea, o le tangata na o ina le leina o potua onga. E mai le malama ioe, ile kau wha valea le skangaka. Mea ngaka o ngaka valea, ele se vale ngaka vole le ola mai le ato toa le malo tino. Ioe. Le winga na le upu le tua, le whai atu le vale na whapena. Aisia, leanga o le tangata na maua vanoa. E alua I le whalea onga, ai sau le loa na whaamatala le mena onga I le mea te tauna I melanga kau le whaavalea, kau whaavalea. Eoi. Na e whanongononga la porkalame le sa leanga o watua. O alua e whanongononga porkalame a la uana ma Australia. Le asa whanongonongo, ni tangata o awina. Matt Sanchez. I le lau te whaitau ala sa lele ran Samoa for 40 years. With a great forward-looking vision. Say, let it put great policies or visions in place that lift the standard. Standard of living not only in Samoa, but outside world, my friend. Vaioi, molo silafia. Silafia uma New Zealand, Australia, tai o Pasifika atua. Nothing. Pato tangata e whaamawalunga, e high-minded ia le mafofau. Ma ia e silafia, e whato I laloina le mea o le tangata whapena. E le valea le tua Matt. Eoi. Ua iloa e le tua le oi o Samoa ila, mea o le tangata fia sili. Mea o le tangata fia iloa. Mea o le tangata, o le manatu o ia o le tangata fau. Ai vai le malanga le no, to te va ai le CEO o le official maloloina. To te va ai le komesina le na fem konsina. Le na ma for le vesi le 10% foi le foi. Le sui o fafine foi no le Ina ta to te va ai mea. Ale asa o Matt Sanchez e ka mi kai mai le va ai. O le va ai tai ale malo. E fia kau ka wā mai a Amerika mo kai o Amerika. Si whamkana mai la Matt. E kukusa ma Donald Trump. E tutusa ma Joe Biden. Eoi. Ai kele I loa le mafuanga le naita ia Amerika. E tele sila fia Matt. E ala naita ia Amerika. Langa ia.
e pisi-pisia le mafaufau mea tau communist. O anga agendas he has, and also he's having a hidden agenda. You don't know, Matt. O man lamala. Sanchez, I told you. Sau to so mesu fala ma se fala ngolo le ya tau na fala o mele ya tau. Yo e. O me mai te fai mai o a vision. O a policies. Se kango e foi elaborate mai me nga ko fai mai. Yo e. And also, let me tell you, Sailele didn't run. Let me yo e. Fasa o tu rau nanu le fai mai. Sailele didn't run Samoa. Yo e. Te whasau mai sau nanu il mele, e le runninga, e se Matt Sanchez, e Tuilaepa Samoa. Io e. Le upu na tau re tangata menga lingko mai koe ngā mawhauwhaunga i o le pule, sau e fia pule. He didn't even run Samoa. Whasau le upu, whasau le ngana. Whasau le ngana. Okay. He was a leader. He was a leader. He led Samoa. He should lead Samoa by examples. Yeah, e sao talana. E wiki whai mai sai lele ran Samoa. My foot. Whai wha leko ngangu. Au ko ngangu whai wha leko kala. E wiko ke mai koe ngangangana ngai le mga mia. Yeah. He didn't even run Samoa. Au koe ngā mea nga kupon ma whawhau le whape o i o le pule o Samoa because he did that. He didn't even do that. Yoe. Au koe ngā ma whawhau ngai e mau koe ngā mea. Mai la koe ngā ngana lea. Sai lele ran Samoa. Se whako te kou sila lai ai. O whela mai mai koe ngā ngangu whapea. Ai, sili. Sili whawalea koe masi mea kākori i koe ngā mea. Kaskako pesi. Tas kato pesi ia foi mai ia whaauau tata mea le mutua pule o tele i. Simela whawhau.
Siufonga matango fie 5 stars. Fetulima ia ma nisi o latou fatunga tuwai ia. Nai pese tuwai ia a le matango fie ia le whanongolongo. Lau kama o Sanchez. Lea au ke aka lau kama o Sanchez. Lea au ke aka whai mairikala lau kama o Sanchez. Ask your parents. Your panty is still wet. Thank you, my friend. Faafetai. Se pole a lava le mea Taua ia e maua sau whale a onga lei mai a tiau. Mea mua e te ai ai. Po le ale poto le tangata. Le alo wata mai. Na whaia ina lo Tuilaepa le palota. O inana spela mai ai e le lavalona ta mai, le lavalona iloa. Vai vele mele te whai atu ia o Sanchez, le me ta ur tangata ua leme tile sila fia. Paua le pese, le Tuilaepa la kama o stui le pese ai, whe meia. O mai e whaari mai whanua, po whea whanua o matou nofa whaatau ia saina. Po whea whale na matou o whaatau whafo. Mea nā tamaiti o pis o misang, a lea la lau te whamtala tuia teo e. Sanchez, come to me. E leo maala malama Tuilaepa, au whaatmele Tuilaepa, si e lula e a foi, e pinpoint mai, o ai la tangata nan whaiatua le mena. A lea lau whaiatua la pis le mea lea, Tuilaepa. O te lau whaiatu na e whaatau se whanua. Ai vai oi. O le tūla whono na le whina watu. O lea. O le LTRA08. O le tūla whono le nā. E a whai nai whanua o Samoa. O e manama la Tuilaepa. Nā mena lain whai tau tūla whono lea. Tau te tau ro me tau o le register. Po le sitara o whanua o le Taunu'u. Tau la. Lea la o atu le malo fau. Whalongo le mai o taringa mat. Lea la o atu le malo fau lea, whai mai le malo fau. Awar toi pisa i le LTRA08. O lea ua matu ave sea ia customary lands. Malalo o le LTRA08. Sau Matt, sau whafonga lea tau. Learn from me, please. Lea le mafua anga o Tuilaepa, ma o tau hei pipi, na le si tala i lalo whanua tau Samoa. I lalo tūlafono, lalo whaamaru tūlafono. You tell me, Matt. Why did you register customary lands under the umbrella of the LTRA08? In the first place, why did you? You tell me.
E ala. E mwhenga kari mengari Samoa whafonga lea. Lea la ua toe watu malo, tato malo. Whafonga mali tato malo. Let me say my piece. Let me say my piece. Mai. Lea ua whai mali tato minstau tato malo fo. Samoa. Ua toe pisa I le RTRAOH. Lea ua umana remove esse. The question is, and why did they put under that law in the first place? Why? E avese lau lea, ala menga kua I mumua. A fai foi lau avese dato malo te minei. Lea la Talanoaina le lile meka with future vision. How far do you know about tomorrow? How far? Oa tu ngata va ai o tau pe fai ali. E tau te malama I le isi 5 sanga. O tura fono lea. E mwhaina okay to terminate 5, 10, 15, 20 years. E mwhaina okay. But 30 years up, o koulola ia lea, that would be a new generation. They have no idea. Po le an me ta ur customary land. Po le an me ta ur Christianity. Yoi. E o atu temina, e mwhaina la tō mai tilo I le LTRAOH lo tatia. Fesili loa, la le mea customary land, la le mo re skala ese, la mo kwa kia I. Ko e foi ni meila lo I. To te loa, that's our main concern. Aisia, timing. A foi le tfato le timing o I, timing le tua o fafo. Yeah. Yoi. God's timing is not the same with our time. What if the next generation will come and put it back under? Lesi Tala I lalui. Yeah. Yeah. For me, for na voice head opinion me ta olea. Confucius Institute. Now we don't know that what no. There would be one time a fight against Christianity. And then let me tell you, Faafetai ai o Tuilaepa se lau tau sanga. Wa dominate e isi tu ainga ua oki Christianity. What if? Nā tatu tilo meia Sanchez. O iei loa. O iei le lo Tuilaepa. Le fai mai lau kama Tuilaepa. O mai ta atu fanua. O matu fatau e tsaina. A leo fai atu tatu porkalame. Tilo e lau tulafono, LTRAOH. Why did you register customary land for Nuo Samoa under your tulafono, LTRAOH? Why? In the first place, tu salapela o atu malo to remove esse, but still, you don't know about tomorrow. We don't know. Tau te lei loa se unga tupulanga sau to e whaafo I lalo I o lala me whai. E ave saina ma tunu o isi lalo langi le tātou atunu. That's our concern Tuilaepa. Whamalam whaafia ia papa. E whamalam whaafia ia mea. Ale fela wo atu tatu malo fo de temine. Fe me awo Talanoaina le RTRAOH. O lea wa vese customary lands. What about tomorrow? Fa fenta tu role se lau tau sanga. Tau tele fai tau le 5 se fursu 5 tau sanga. Ele happen mele le 10 to 15 years. 20, 30, 40 kako kilo lo le iai. Ile pangatia. O tulafono lea. Aisia, langa iai la ngā tupulanga, toe saule leia, toe ave I lalo, ele si Tala whanua tau Samoa, I lalo tulafono lea. O le mea lea e ungani tu tupukalame. Remove, avese, completely remove the LTRAOH nga whai e Tuilaepa. E sao, wala. E wala Sanchez, o vai leki sau ki whale aonga le mea kia. Sau fale me sau fale aonga, sau e koso le me sau plankeke mai sau e ko mai mai fa longo mai. Ai. Au
Awar whavalea ka ko sawai ia Tuilaepa whapea mai Tuilaepa. O whewhanguan ko me whatau seina. Ile o au na Tuilaepa. Na va ai I lau tūla whono na whai. What's your law that you made? Eoi. O le sao la tala le whai, Samoa. Le o atu le fast. Fast didn't solve the problem completely. They didn't. Pa wale mea le fast na watu, ave ese customary lands. Pato inala, e wha mauni ani mele o te whina o tuai. Ai se a ua ave ese I le fast. Why? Ese se le mele I lalo. Ese se tu la fono. O le meta no fai. A wale ave se maralo. Remove le tu la fono. Remove the umbrella. It's simple as that. O le mea sili nan whai ngo fie. Fia me le lava so atu. E Fasa le Vale. Ai ele te misa oi. Le angala le koe regret tai. Le siaunga. Na, le whanau whare ia Tuilaepa malana tala tau whavalea. O mai whanua o Samoa whai meu matou whatau ia. Sen Samoa whawhau mai lau tala. Au te me mo te fai ai. Ai se ana le tala I lalo le RTR8 ia whanua tau Samoa. Customary lands. Whasiri ai. Ai se a. Pipi longa manguku. Leanga o le whaalia I le tali sao lau tala le whai atu. Ina o atu le malo fau. Tau ma whai le malo fau. To remove. Ave ese mai lalo. Na fesili lola ia lea. Ai se a. Fia mea matatuanga. Ai se a ua ave ese ai. Ese se ene menga iei. Wala. Ele se sao lan mele whai tuatatu porkalame. Ese se pe sao. Na ala na o atu le malo fau. Tilo tula fono. Ma ai le tula fono. Sa ta tau I le afia mea malana tatu whainga ma. Vai le sao ala utala no tele o a. Ele o whai tu alo tanu sao. Sa ta tau I afia mea male tatu whainga malo. Remove the whole. Toi whai sis tula fono tala whaingai. Pe a whai o lea. LTRA08. E le ma whaina ka nga I whakasi mai ai ma whanua tau Samoa, ma whanua whalenga no. I lalo le stala, e le stalaina. Se whanua tau Samoa, I lalo se ingoa stata. Po lalo se ingoa le malo. Never will. Malomo mua, whainga malomo mua mai le tuanai, they never did. And never will. Mela lea, le challenge le watu e si whongor tai afo. Tele a mei e lui atu e si whongor tai afo. Olea, toi sila I le tūra whono lea. E leo le toi whono le tūra whono. Nisi aunga toi aves, pau le mele ua I loa toi Samoa. Ina ua whai pea mai le minister, awar toi pisa le tūra whono lea. O lea ua remove e se lalo customary land. Lea lal mele whamtala mai a tātou Samoa. What is that? What is that telling us? E sao ala. E se le mea sa I lele maratu whai. I le stala o whanua tau Samoa. Le ala umatou whai ele mea sao. O le ave ese. But the challenge is, no, that's not complete. The only completion, when you remove this umbrella, I call it umbrella, this law, LTRA08. Remove it completely. E ali I Sanchez lau whaafonga mai. Ua. Na. No whatfo, ya. E lenta mai mea e Talanoaina si fonga o tai afo. Mana tua le foi e pese tu tai afo. Ina o mai. Vai le ai o mai. Ti ngana fa malama fa fia ele CEO. O le fa masinonga. Ia tu langa fa masinonga Samoa. Mana tu la fono tau fa ofi. Vai le o I Australia to o le tau mafai ai le langa duenga tau fa leanga. Ioi. Wanga duenga tau fa leanga.
A lela la fai tu le tala ia te uto. Lela tu fai tu le tala. Ina ua toi wha manino wha malama le mea tau o le ia te tau. O le a le mea tau o le ia te o tele. Communal rights i leta mwhai le avangai whai menya la tu ua te tonu. There's no such word i lalo o le tūla fono. Ai whai mai pe a whai tau le laito tonu o le context ma lea. E ese ar whai tau context o tu spa ia malona. E ese mea tau wala wha tūla fono. Word to word. E tau upu. A whaila whai tūla fono o iai se communal rights i le ngana Britania. Po se a iato o tele i lalo le whasamo. O iai se upa pena. Ale hafi nau. Nefi nau. Ina ua Talanoaina Samoa na tau pule o lea ia. Na tau ai lole wa ai el tatu pol kalame. Oh. No wonder why Tuilaepa trying so hard. E whao ngār tūra whono lea. O lea. Eisia. Ua fia na sau whai Tuilaepa i lalo o lona i tu malo le pā e le pā lo taina le sui. Fia na tausanga. Au tau loa ami o tonu mele, o whele ami o tonu ale atua e tau te tala no so iai. Tau te loa ami o tonu. E te si la fia Tuilaepa, fia ni tangata e te te e te oe, e le fia le ita pipi, le i to tonu ale pā. Le ua ta ai whawhala, le ua sau le communal right. Le ua sau i la tau, le pūlenga li ma tai o le pā. Ta ai whawhala mai ai, i lalo le latu ai ato tele. E tasi le sui ua latu whitwhiria. Na o e Tuilaepa. Wa mana malama la tatu atunu. E leanga le mele pese atu e tatu porkalame. E leanga. Mea strong. Mea strong. A whaina no tarsanga i fia me o oe o upale mia. A whai o oe o e sa ili le ami o tonu a le atua. Whai le pālota a loto whanga. Awane toi a mai le upule o le tasi le tu malo ya te oe. Le se mi tonu o te tonu le mena. Fa mai ale natura. Fa tanga le natura Talanoaina te oe Talanoaina te am Talanoaina te tuma. There are people in Lotofanga. There are people in Lotofanga that they hate yogurt. They hate the fast. Yeah. There are people in le pā, they hate your cuts, Tuilaepa. That's the nature. Tells us. E le se laupa sene tangata o i tu malo o lo langoina o lua. A sa ili lale me tonu ale tua, please, fai pālota alua i tu malo. E o kar komura e le mele kar mo ko e le angala e Fasa le Vale. Ai le time e sa oi. Sanchez, come learn from me. Come learn from me. Ia e lon melo te salona to ia te oi. Ona e loro la ia lea. E se tanga te muri ai. Lewa na whaatonga fiti e Tuilaepa ma whauwhaungo tangata Samoa malona i tu malo. Whaafonga le leima ia o e tangata le pā. O ai le ngō si tau o si li fo le tu la talo sia o e whafonga mai. O tu la le la watu e whaim whataitainga. Tu la le na run whapa e alu e run against Tuilaepa. Ai ave Tuilaepa il court. No fo Tuilaepa mwha oso le tangata e ave le solo fuai. Na uma le melea ai saule li le na avea i stoi na tu la. Ile tu la fono. Eoi. Withdraw himself from the election of Lepa. Kako kilo la kako iai. Lale mera kako ke vava i Samoa. Ako ke mai fe me Kuilaepa e aka mai Kuilaepa e poko Kuilaepa le mamau langa vision iai nga policies ng whakaoko nga policies mana. Se sole ko ke valea sole. E whavalea ngo fia uko. Tumu o tau whavalea ngo fia vai issues ka ua i utara no tu te mine. Issues ta ua. Ma kua strong, me strong ai utara no tu i auto.
Te le fefe o te talanoa ni mele. O ala vision se seu o kaumikai mai. O a policy se o e vai le sol tura fono. O fele a mio tono sa ili. Au koe ka ngosi se mio kongu. Mea ngai fai ku so. Au koe ka ua mio kongu ele ai se ka kua mio kongu. Ia se vai ka hanga ka ula mua ele mio kongu. Tau ka kukilo la iai. E a mio kongu le sauka lia me ta o le ai se pa lota i le pa. E a mio tono. Ka koolo le whaonga le maturity. E o mai le maturity. Whaonga le upu tasi le tu malo. E le aise me ta o se tangata uma. I'm telling you, whai mai le natura mea. That's wrong. E le aise natura na o le atua e whapenalo na natura. Atoa. The wholeness, o le atoa, o le mea atoa, that's only God. You and me, nada. E le se me tau atoa e le natura o e ma. E le se me tau se atoa e le natura o ta ua. So leo kako o kangaka pala lasi, au kako fia mio kongu. Le se me tau se a mio tonu only God. A mio tonu. Na o le atua e na mio tonu. Ata tu tala nola le mio tonu. O e fia me, tu lou o e lo parimia, o e Tuilaepa, sangi ko e lua mai fai me whapelu i kumano, o tasi lua tu mano iau lua, o e whai lua palota. Whai lua palota. Trust me, that's a lot of people i to tonu o lua tu malo, na wata ai whawhala mai na. Ile majority, how about the minority of people? Whawhengu pui mea. E wala ia. Yeah. Sao pese. Sao pese mil fetui. Talo fauso mu. Do vai le ya oi, alo fatu mo rua. Ele anga i o le mele ua mafia ili tatu watunu. O le ua afe mei amiotonu. That's very mafofonga na tatou met. You spend money to make money. Ele sao istangata to inga mena ele mea ele sao istangata to inga mena. Ele tu sa foi la pe spend money to make money Sanchez. Mai le longa se mete o so mai. Tinga no Fasa o atua oi. Le longa o so tu ile me te masai mai ai. E tu sa foi e ke o ke kui. Le te fai tia oi. I wish I can go for la kalkama inga so le ka sfera inga se fai le wa onga. Ke onga le ke. Kusa po isa PhD. Ava pe o se la so fai longa ai. So fai fa le wa onga. Ia vai langa ka o mai ke vai kele. That's everyday language, and anybody can say that. What? Say we spend money to make money. Anybody. Alalon fatinonga met. Can you do that? Do you have money to spend? Tau tala ni me loe tatou langa olo fala onga lo tano toi. Ale natura. Ole hale me ta o natura. Se ufasa mo natura. Ole upu latina. E no mai ele upu palangi le upu latina. Latin word, ole nature. A te lor spelang fo upula. Natura. Ole tatou anga no ma tatou vai. Ole vai tonuina o mea. Ole fauingaina o mea. Ele tete o son tarno mea ia. Aisia onga le ia research. What is it? Langa me fe me soli. Foi na tala fa pena. Ole longa que kau fe me mai fai longia. Vai la fa tu. Ole se sengo America. Lone America. Tele lava on the resources. Ilea. To pay loans. O kako. Ele se me. Nga o kilo kulepa. Nga o kilo kulepa ka yau. Kau ke feo ki uma.
Oi la fa mai a mai nei la le se ngatu pulanga ese foi le la tu vai. Mata u foi femele u por o le lo malo no fuata. A mai nei la sa le si tu pulanga li ese la tu vai e tala fune. A mai nei la tu te le taliaina le mawalunga le la kala ka kula fai. O tatou e fawina nei mo ataiao. That's a word. So ia ke o solo. Ma e o ke mai, I feel sorry for you. Se se nga ke muri ai. Se se. Lo se se Matt. Lo fati te oi. Ya, lena. Ke o ke le lo ke mi ya Matt e ma ke mi. Io o va tu le tatu. Le si me le so fita no ai. Fita no me le langa sa faia. Le la kapisa mo. Allora tu no me le ona na fi no mata ile la kapia tenye la foi la kapia tenye tatu manusina ona po na fi fa se furu fitu le au na manu malo ai tenye e te lola sole no mata male maofo lo loto lo faafetai ile au la kapia tenye ele ni fa fine tenye talavo fasu fitu o le la ufa tu pene mea o le la ko pole handling oka o le la tu fanga ina le polo paua menta leka yo le la ko body contact il ko yo te folo wala talata le laina ia pe tau ese ma fiti i tu langana o le la tu fanga ina le pole handling fanga ina le polo oka e sili mamao tu la le anta 18 ta tu le se lau mon tupu le au ni sila sole se lu kalifia makamaka sole kalifia makamaka ye sole ka ingo maka kilo ye la kapifa penga fai sole o first 15 me fe au nga first 15 sam o ko ngala kapi o le ye first 15 ka ko lo fai atu la atele utala e sala ke la kala langa no ya imeya no walu foi me mo la kapi au la kapi a onga tole ele ona fa ma tu vai temi la kapi a onga 1978 o aku la kapi a Vale me ta wa onga ya tu fai utala au utala la mele ya ai aku sole au ka ko au tamitia onga Ivas full kasi, ivas tasi le sta longa ma lo blacks sa New Zealand. I saw the parents. So se lau mon tupu sole ai sole. Uka maka ke maka sole. Coaches, ele faya onga mai o ko ka longa mombua. Ma New Zealand. Ele ye se adjustment nga faya ta longa ma parents. Anyways, ale e se Tuilaepa ma i ta longa ia. Ya na faya tu. Lau kamari o Sanchez, rugby has nothing to do with the board. You have to win games for the World Rugby to invest money in Samoa rugby. But Matt Sanchez, ia le lau tu tala tia tioe. Le lau tu tala tia tioe lang saula kapi. Me la langa ko kala e o ya Tuilaepa la le kala ko ke la kapi e me ta o le grassroots o la kapi e a fua mai lalo e a fua mai totonu Sanchez fa fonga fa longo le mai a tau le la so fa tu ala wa onga ele o Mataupu sa fua I la kapi o Mataupu I le fi na o tamata alo ese taimi o le Mataupu na alu la matou malo si tau al me ia matou ia represent le tunu taimi le nei o professor talonga it's all about this money ko manama le World Cup le na matou nei Sanchez mo sila fia o mea le poa nga fai le last 4 years before the World Cup. Sei fai me sautala.
Leanga ele se favor tama taalo. Ele taalo tama Sanchez. Falolongo le mai pu o kalinga mai fa vale so. Yes, Matt. Ele ma fai o temini o professor talonga o ese mai malo temi. Ele ma fai ona na yele saura tama lo kon kala ke uma. E o mai foi mama fofonga. Ula vene I talonga ia. Fa fela kon kala ke o ke alu ke kalu ye tau selo ainga. O malam lama li Sanchez. O ko malam lama ile se sengo mea. Ele ko sau ko nga me fole se kaku kau mo Samoa. Tato fi nau mo le tunu. So le ala kaku ke ala langam kaku pepese. O le ma fau fangor tamata alo. Ko kongi fa ale le yau. Aisia, ia ma se tu pelanga le o ese malo kon kalake. Ai le ko o mai ile so le. Se le ko e mai tu ma afula falongo le meu kalinga. Fa tolunga mai le 7 singei. Le tau talatu tangata, fa tolu na matu a vea tupe I tamata alo. 2,000, 1,000, including everybody. Ngai fisi me fapenga. Le tau talatu ngutu tangata, ngutu lea, le tau talatu. Tolu tau sanga straight. Ave I tamata alo tupe. E o au tau fi polo, e o I tamatita alo tau me tafafao, tufa e tupe. Te lei nau e toe ave se tupe il tatu yungi la kapi. Aisia, leo te malama leia. Faafetai na manu malo tam ta alo pe ai kupe o konga le mea. O au nei Amerika. Le tau talatu. No o tau fia nei Amerika. Le mea lea, o le toe ave se tupe. Alu Tuilaepa ma whailatu whai mai. O nei, o matou nei matisio tupe nei. Mau te whangaina le mansamo. Mātu te li whangaina se ingo pipilo se mansamo. Mātu te li whangaina. Most of the money out of our pockets. E ki ngā ilo mawhawho pe atoe tau I ilo mawhawho I mea. Esia. That's a lot of money. Vai vale mo tanta uva valea ma fau. Vai vale mo tanta uva valea ia Matt Sanchez. Vai vale no meu te follow ia laudi. I'm not a follower. I'm a leader. Let me tell you this. I'm a leader. Vai vale ia le tio le tau talatu. I'm a leader. O te tai tonu I. Le la fitu tau sanga. O le ata le nā le mea lea. O le good leader. O le wha wau. O e mau mai tinga no fa te sau te fale. Vai leo ke fia, kaunga Afiafi leo ke fa ke sau ke a onga fua. Ke ro fa ko kong men sau pili a ka wa Matt. Vai ia o inga ke muli a sailele. Vai policies of visions a sailele nga ke au mai ia. O ela nga ke you a follower. I'm not. I'm a leader. La leadership le no fa tonu ai matu nei a vel fa tonu ai matu nei. A orto a veni tupe I la kapisa mo. Ola una fa ir tala na. O mam la mala o eli ai o so Tuilaepa fa yo mala tu fa mai yo matu America mo tio su tupe lengol monsamo. O ma ko kai o mo tupe monsamo. Ling ma ko me ma ko walo lofa le la kapia le tunu. Aisia, au kala I mea Sanchez. Le ai ka le pin fa mau my dislocated shoulder. Ke le lo se mea. Au kala I mea ia. Ngalo io ama fe mai Faafetai ya tupu man masiof. No for tupu man masiof fa na la tamo Sanchez. Ia vai la ia. Au te muli pongi sa. Au te muli asa ilele. Ua uma le taimi o salele, but I'm telling you, ele toi tūlai me salele. Muni mai a tau. He lead Samoa for 40 years. No, only 23 years. La vai le fai mai he lead. Ia ngala kwa sao, me la upu vai ngau le fa sao kwa la ngangu I ke le sao mai. A ungi e koe fai mai he ran. No fat foi la ia. E sa me tau o le ngang kuskusi mana ngang song kaukala fa penga. Ngau fa kwa sao me la ngang. He led Samoa, he didn't run. O ko fa vale ava penga se si.
O ai ngai ke running ai Samoa. Fasa ona nanu. Ia ngana vai anga ule fasa o kora ngangu ke le sa mai. He led Samoa. That's a word. Wow. Yeah. E fasa si me sa wa. Ia na. Se ko fasa o mai ka ko ngangu. Ai. Ora sorry. In a moment la for my nei ia ta tele tu sile ia cha. Tango e. No, le fa pa langi matusi. As of 10:30 hours today, Tuesday 8th October 2024, the Office of the Acting Prime Minister issued a confirmation report from Captain Taunu'u, Commander of Operations and Afiafi Tupai Mausi Manu, Chairman of the Samoa Marine Pollution Advisory Committee on the current situation related to HMNS NC Manawa Nui vessel, which went aground on Saturday 5th October 2024 in the southwest coast of Samoa. According to the report, there is evidence of oil spillage onto the reefs, ashore, and around the area as of 10:30 hours this morning, except for small leakages of oil coming from the vessel. This has been contained using specialized equipment being deployed on site. A combined full force and priority has been given to this incident, and a team of divers and marine experts have been deployed out to the site of the vessel. They are expecting a full assessment of the situation sometime in the afternoon today. In the meantime, marine scientists are carrying out sample testing of the nearby waters and beaches for any traces of oil. The public will be informed when more information comes to hand. We ask the public for their support and assistance to return to the authorities any property or belongings that are believed to be from this incident, and report sighting of any oil or other concerns. We pray for your continuous prayers, support, and patience. Honorable Tuala Te Vanga Yosefo, Acting Prime. You have a form, my la, oil, Faafetai, Morusole, and la for me to see. Ia vai lea ua mana, ia vai lale, vai nai confirmations ia. Saini mai lalo acting, upu acting Prime Minister. Ia vai mana ia. Vai ese le mana ia o ngā lulu e whatasi lea wanoa lesi a le acting. Le assistance. Le langolango. Aole ko wo sa wea le ingi tole. Kwa ule mana lama so le ko inga to inga loto fa pe nei so le. Ese vai lo mangingo le au minga. O malino le au minga. Ina wale o yaita matai pale mia. Ole ale mea ule no foi le tunu. Step up. Wai falungo ya Matt all of you fast supporters are brainwashed by Laudi. I'm a leader. I'm not a follower. You are a follower. Yeah. Ali oko li Sanchez yang lawa me tu dunga. Vai le ikalo so se tangata Itali Samoa. Me ana tangata wa limit le loa. Ya vai a Sanchez me no mo limit le lo wa sa we fa so lo atu. Le o le sa ya cha o le fai mai all le o fa nga de pu le fai mai all persons se fa utala ye. Le fa tu no tu lana nanu sa fai mai
Ia ua mulinga li Hitler li nga ke running ai Samoa. Wai e upu ingilisi le whaonga le language pia o le fa Samoa. Whaonga. Vai la o le fa Samoa le nanu ala fa whenelan whain mea tatu. Sele. Sanchez. Se o mai e tau ngoa moi. Me tau ngoa moi ka whio rai so waka o kua o kei lo le oe. Anga ke masangi le kia unga ke lo mene. Lo fatia oe. Sau. Le la fa sorong se lau ka la le kula le pili oe ka wero whaingta. Oe loa. Lo na si ele tau fie foi lau tau le Sanchez. Whaingo fie vai tau fie pe se lau tala li turacha unga ia tia. Ioe. Wai lo vai tele le la fa soro atu isangata. O le te tau fai atu wa onga. Ioe. So ia te vai fa pena. Sau tu tongi mai le tau fie le pili. Le tau fie le pili te nei. Only $100 an hour. Very cheap. Ia na. Ta ua tele nei mea ia. Ia vai. Le la so fa wa le ka pisa mo. Le la u fai mai tangata ia. O opo ia tau tuli me tangata ia. O results. O tamata alo. E fua le la tu ta alo. Ile me afole tu fa tu timing is very important. Timing is very important. Ioe. O le mea taimi. Afole o fai atu o le taimi o au. E telen ta alo fua ataru. Ala no fa tu o le taimi. Na le se lau fitu se furu. Ioe. 170 lousy for the whole tour. E lo te fa pena la taimi nei. Ioe. Langa isia, o ngā luenga mea ia wai malam lama Sanchez, malam lama Tuilaepa, malam lama le Port. O ngā luenga e relay tama nei ia la tu ngā luenga, e tau se o la tu ainga. A ngā ua tu rata mata alo i ta alonga man Samoa ai le mo se tupe, o lala sala oi fai. Ai o kier kon kala kier kamale oi faf. E wala. Lai malam lama ila wari ila ngofo mo le Port. Ai le musu e man lama langa sua malie ai o kupe ai le kokongi mo kama ia le mena na laiti vai toru le tausanga le ngutu tangata le tau talatu le faru mai le tatu vaenga ma le tatu le tio au le ale tupe maua tufa umai tamata alu for 3 years straight. First year 2,000 something per player. Officials. Tausanga lona lua, 1,020, 1,030, 1,050 per player, including everyone. Same thing in the third year. La fa fea nilan fai. La stutala. Lea, how did you feel Tuilaepa? Lea tutala. La so whanongona. Te loina o man give out le tupe tamata alo. I felt great. Anyway, I felt proud of myself. I did something right. Yeah. Ele la titi le ngā luenga na whai le community i American Aid. Aore tui pātua i o isangata. Ewa. Yeah. Yeah, ore nā. Ewa. Ui ka whewhe so le kaimiso le, se le wawero kaimiso le. Yeah, Sanchez, talo sia. Ia umatura por kalamene ni Afiafi. Aua maua soufalea onga le lei atia. Ewa. Wa fiwa le longa se anchor te oso mai ia Tuilaepa. Wa fiwa te oso mai na o mea smaro losia me ia lotu. Ewa le ma se tau faleanga. O to mala. Straight to the point. Tala no issues. Yeah. Le ai ma se mene nefo tala no. Na ia se taimi whapea na wa e ai seisia o ke na seisia na lato ave whapea ni tupe in tamtaalo. Only in Americana. Only in America. Lai lo whai rau taalo. Aisa, o loo ma fau, malo ma tau nau whanau naunga. A le leina to tongi tamata alo. E fia, then the good results will come in.
Ai alu le tamata alu e alu nana Taunu'u al malai. Ai sia e la tu ta alu fefe to tonu te ola vea ele fa wawina la kon kalache. E ala. Tau te fiu Samoa tu te fe ei ile manu Samoa i manu malo. Lea o te fai atu. O le lou, o le fuata malona lou. Wale ana fa pe o le matou vai temi na tu te vei. Atu no te fengai. Ai sia. Matou malilia e fa alu tu ile tino le se tupe. Fe tau I manena taimi. Right now, it's total different time. Total different. Anyway, se I longa e la le tupe ale au fiti le na. O tu tale taimi le li au mai le tupe ko promise e tamata alo. E pull out te mata long ma England. Wala. Ena mosu ele malo fiti to involve melia. Asia. Nanga le la tula I mai tamata alo. E fina wina lo lato right. O lo matou lumanai. This is our job. Rugby. E tausi ai lo ainga malau whanau. It's no longer a free activity. E ai. E lo tui whapena. Wa umar teimi o Tuilaepa le na matou, whawale ai matou na vai teimi. Tu I ele ola man malosi. E foi whanongo mai lise o li na matou wo whatasi o le na. Tu I vale le ola man malosi. Ale har teimi nei. Wa whaalu tatau le malosi o le tamata alo. I lona tatongi. Ai a watu rata to inu laka pi Samoa. Ngare kau whavalea. E vai la Sanchez, sia o Sanchez. Le a foi, le World Cup le na umatu nei. Tau te iloa. Whātau sanga u tatau na 11 su e tupe le poa. Male a vanga I e tu tonu o le pulenga. 11 su e tupe. Ai whai le radiothon a leta alo le au falani le World Cup. Tau malama na utau le leanga o le mea. O le alta o le mea na. E ta alu fōre sta mele la umau tino to e ta tope su ngā tupe Samoa le se tupe mo matou. E le o to iai le mawhauwhonga fōle o matou te ta alo mo Samoa I o matou atu ma le championship mo Samoa le ai. O te ta alo ai iai la unga aluenga. E tau sielo to urua ma la uwhanau. Ua matua I sui ia le laka pi Samoa le atunu ue. A le lelan tongi talo so le suru male uru asia le lava le tupe e fai ei me alona ainga o e malama na Sanchez is not so much o le meka results I le popole tamata alo le meta o results e oe do ke fiu ka kuli coaches on o results ya vai le si au le la tunei ka I se lau mon kupu ai o fela ni au Samoa ele me fai tupu ele me fai tupu. Langa o le na mai nei tama le coach o whanau le coach marita te malanga le na velo se la wafe na vele au. Faafetai tupu ia mea. E oi. Ia o le na. Le na o te o le la vase o ki ngalo nguku se le kau whainga o ngā lea kama o Sanchez se le. Ke le mea o ngā fua se le se kukiki whaku se upu ia o se. Ke le me kia o ngā fua ni next time. $100 an hour. Okay? Sau fa lima sau fa kumo moinga form nga o nga le ya kia. Yoi. O ki ko ya o nga ivasenga Tuilaepa nga ro Vale ni me ke mo wai. Yoi. Me nga lingko ka falenga. O esia wo ko Vale. O ngata le silafia o limit le knowledge. O le me oso ye le me o le tangata o ye le limitation o le knowledge. Falenga. Pau nga le weapon e oso ye tangata o limit le lo marsilafia. Next time, Sanchez, my friend, $100 an hour. Le free at the early session there, okay? Samoa, se yoi. O vai tu tatu te miu lavalea. Vai. Le wai Samoa, wai whanua, le tamatei pānia. O manatu. O toa I whanua, lana whatama soaringa. Ia vai fula ia Matt living. We met how come Matt Fast is one team party. Is one term party. Te vai wa pe o le atua o no fom mata o mai. E na o le atua e fai atu inga upu ia fai mo le one term party.
Ale o e se foi fia poto ale foi o sau ipi o pise atua la kamo Sanchez se le fa ko ele si me ale foi o so pe o le atua li ke I ke me ia le ia la o fionga tama se pa mia Manuia o faiva lo tu tele o na me ngoto ile vaina le ai ma se me tau oe fia le ma se me tau le malo tato I sila fia le lalolangi e pau ale fautuaina le pale mio New Zealand ia matua a vatu ni me whaingaluanga tools e drill e seari sua ula ele nofor sua ula I lalo le sami for the rest of this life ele mwhai o le natura mea e ati a e siama o le sami pa le tane pau ane na o le fautuanga ai o le tarito nunga I lau fionga tamatai pale mi ele o inatu I valea ele yati o ele ata mai fa le atua malo mo le fatasi atu I Australia wa e tali le mana o nai tangata wa e tutulu wa mai mo le atu malo Faafetai le tai whalango I le atua Faafetai foi I lau fionga I le Prime Minister po le parimia langolango le parimia le sui parimia Faafetai tele lava I lotu le mai o le test le mo I lotu le mai as Deputy Prime Minister Faafetai I loa le lalolangi lotu le mai Faafetai tele e le mwhai ana asa me o le tau whaleanga peo na whai atu e tau whaleanga lo le tangata o le tangata o le category o le lava le iloa wa le aise knowledge wa limit wa ngata Faafetai le whai o le whaiva wa sira fia umai Samoa malo le whapina foi I lau fionga I le minister I lau fitalainga olo tūlai mai te mitonu mo le tatu whainga malanga I lau fionga le whonga fitalai ma sui whonga fitalai ia ba ai fula le whapale ni o le malanga e alu whonga fitalai no for sui whonga fitalai maybe next time alu sui whonga fitalai no for whonga fitalai alu sui paramia no for paramia mo o tape nanga ale vaenga wa yaile ata mai fa le atua e fa pena na fai alu lesi no folesi pe fa pena e ala matang fie Manuia le whainga malanga fast u foi whainga malanga le tapipi ia le na whai ma avile lini me mana I tangata ta pena mai er tō malanga hei tapipi urto ave e na to marna avena me sole se fai fale lei tau ile alofa ai leo atu fa valea na tangata walu tupe fa ti o to le va ma fai se fai fale lei ka ko mea mi fale lei angai fale lei tatu malo au atu te fata maitia o pi o tu me ta miti fo le moron me le sau munga tu no ta man sa foi elu ko mal makufale me nga ka miki la ko ala fo le maro le ngoto le va le ai me se me le va ala ti fo na fier sa tu fa nga malo o te pati mo le tatu fa nga malo le fa nga tofia le tua le au malu tatu malo mo masiofo o wompa anga si fonga ta fo o fili uma fa Manuia le tua mo oto o fili uma e feita ile nei Auaunaga fa Manuia le tua mo oto o fili uma o followers ale HRPP e feita ma pala la vale ile fainga malo o le so ile te mai pale mia male fainga malo e a fia I masia wo o Sanchez ia fa Manuia le tua ia te oe fa Manuia le tua ia to uma se tau tu te lo pese foi lele fa mole le tupu I le langi e fa maui lo to antamai fa maui fa nga fai ma fa maui le ko ka mai tatou Samoa
tātou te whelua I tai au tātou porkara masani o le tautaia ngā luenga I tiu te mawhaiva. Tātou te whelua I le stofi, mana safaroi lea mo te minei, alofa te lea tu rautou Auaunaga, Tuilaepa, Faafetai, li o sua, soifua, ma ia Manuia o Samoa lea tunu pele.